blessings of God at this global crusade. Let's open our mouth and pray that God will prepare him with supernatural anointing, with wisdom, with power, with physical energy, so that this night the Lord will use him much more than ever before to pour down the blessings of God upon every one of us. And all of us, we have an impact as a result of the ministration of our Father and the Lord even this evening. Let's pray. Open your mouth and pray. For God's servant, pray for our Father in the Lord. The Lord's hand will be mighty upon him. The ministration of this night will be special. It will spare no one on this crusade ground. It will touch every life on this crusade ground and everywhere, everywhere, all over the world by the power of the Almighty. Let's pray. Let's tell the Lord that as he opens his mouth to preach the word of God and to pray for us, power will flow in a new dimension and it will touch every life in a special way. Let's tell the Lord. The Lord will grant him unction. The Lord will grant him power and anointing tonight. And we shall see our Father in the Lord in a special way. Let's pray. In Jesus' name we pray. A better amen. We read this morning Hebrews chapter 13, verse 8. Jesus Christ the same yesterday. Amen. And today and forever. Amen. You want to pray and tell the Lord that this final day, this final evening of this complete dominion crusade, the Lord will open heavens upon us. There shall be an outpouring of the overwhelming power of God to bring blessings upon everyone. There shall be evident release of the supernatural power of God upon everyone. Let's pray that the move of God will be like never before. Everywhere here and all over the world, from this Alpha location, all over the world, in this continent of Africa, all over the world, in Europe, all over the world, in Asia, in the Americas, everywhere, the power of God will flow like we have never seen before. Because Jesus Christ, the same yesterday, the same today, and the same forevermore. That this final day, this final evening, the Lord will crown our blessings. The Lord will seal our blessings. Let's pray and tell the Lord. Lord will rain down his blessings upon every one of us. Let's pray. Open your mouth and pray. If you are just coming now and you have testimonies to share, please come forward on my left hand side here. You will be interviewed and you'll be given the opportunity to share your testimony. Let's tell the Lord that today, this evening, heavens will come down and glory will fill our souls. Let's tell the Lord that sinners shall be converted. Let's tell the Lord there will be signs and wonders. Because Jesus, the same yesterday, the same today, and forevermore. That what he has done in the days gone by, he will do even much Mina more mía this ado evening. gbe ɖa Let's tell the míato na Lord. Aƒetɔ bena yeƒe There shall be ŋusẽ ne ɖe wonders. ɖe go There shall be egbea. signs. There shall be Enye blessings. eya ma There ke shall be gbe blessings. etsɔ Conviction in tsɔe the ɖe hearts of mavɔ sinners. There shall be eye restoration wòtrɔ of ya Mawu ƒe backsliders. ŋusẽ ne That sa agba everyone will have ɖɔɖɔɖo an na impact tonight ɖɔɖɔɖo in na a very ame si ko special way. demegbe Let's tell le the Lord. xɔse me xɔxɔkpɔkpɔ na ame sia ame dɔyɔyɔ na ame sia ame katsutsu na ame sia ame eye egbe la Mawu ƒe yayra ne gbã go ɖe mía dome Let's tell the Lord that as our to na Father in the Aƒetɔ Lord bena ministers, esime ke today, Mawu this ƒe evening, amea there alia will be kplɔ fullness ata la of wetrɔ understanding. ya la Nobody will be dark in nugɔ understanding. There will be fullness of nugɔmesese understanding. ne And yɔ ame everyone's sia ame ear ƒe will be open to hear su what ame the sia ame Spirit si is saying to the eye church. Wòtrɔ even ya at a la, time like this. ne Let's pray lia and tell kplɔ the ta la, Lord ame that sia ame everyone's ear will nese be open Mawu to nya receive the gɔme, Mawu message ne of ʋu God. tame As our ne Father and the Lord ame ministers sia to ame us today, let's bena pray. Mawu ƒe gbɔgbɔ Let's tell ne the Lord that this evening there ʋu will be ame sia ame ƒe sufficiency of gbɔgbɔ grace eye upon Mawu ƒe everyone to amenuveve activate ne the su power of ame God sia ame coming from si His word. bena And let's pray that ŋusẽ si tonight ke there le will be nya la power me la for ne do go everyone eye to wòawɔ dɔ continue ɖe to ame live sia a ame dzi. victorious life Mía even ado gbe ɖa afterwards bena at the end ame of ve this ne su crusade. ame Let's sia tell ame the si Lord bena le dutoƒomɔnyakaka sia ƒe nuwuwu la, that the ame ve ne power si of ame the sia word ame will si bena change ne every woyi life. la, That the wòanɔ power of agbe the word will yeye, ŋusẽ transform every woasu life. ame sia ame si That woanɔ the agbe power of yeye. the Lord Mawu ƒe will ŋusẽa clean every ne life even kasi ame tonight. sia Let's ame tell the ŋuti, Lord. ne su ame sia ame si bena ame Let's open our sia mouth ame and la pray. agbe yeye woanɔ agbe yeye You na are coming Kristo. behind. Join us now because we are Esime in the ke session of prayers. And I'd like miva you wɔ to ɖeka walk ku very mí fast to elabe join us here in gbedoɖa the ƒe front. yi nye sia. Walk straight to the front and join us. We are praying now. We are Míele do gbe ɖa, míele crying do unto gbe ɖa, God míele ɣli dom na for Aƒetɔ this final evening of this crusade. le wòtrɔ ya ƒe dutoƒomɔnyakaka sia me. E, Wòtrɔ ya nye nuwuwua. In Jesus' name Le we Yesu ƒe pray. kɔme míedo gbe ɖa le. Can I hear a better Ɖe mate ŋu amen? axɔ ame nyui aɖea? I'd like us to pray that from Eye this Alpha location to the mele rest of the medze world, míado gbe ɖa bena that as our afi Father si in the ko Lord prays, wole wɔ preaches, dutoƒomɔnyakaka me ministers, kple that there teƒe shall be a vovovowo le divine anyigba hand of kɔnɔewo dzi la, God ne Mawu ƒe amea that le will sweep mɔnya out gblɔm la, every remnant Mawu of ƒe sin asi from the makpɔmakpɔ lives of those who are amlemasi here. la ne Every gbã go remnant ɖe of anyigba dzi challenge, eye every aɖika remnant ɖe of sia ɖe, sickness, every dɔléle ɖe remnant sia of ɖe, disease, eye every fuwɔame ɖe remnant of sia ɖe, darkness that viviti may ƒe be ŋusẽ still ɖe sia present ɖe la here in si anyone's ke le life, that the ame ɖe hand of ƒe God will agbeme le sweep them teƒe out aɖe, tonight. Mawu Let's ƒe pray and tell asi the sesẽ Lord. ɖa ne ƒo The da hand of ŋugbe, God will Mawu ƒe asi sweep them sesẽ ɖa out ne ɖe wo from ƒu every ŋugbe life, le whatever is agbe still sia there. agbe me. Nu- On this Meka nu final si ke le evening, afi ma there o. shall be a sweeping, a Wòtrɔ ya la, sweeping, Mawu a ne sweeping klɔ nu by the sia nu ɖa, power of Mawu ƒe God. nu Let's sia pray ne and tell klɔ the nu sia Lord nu ɖa. Do gbe ɖa ne Aƒetɔ that sin will no longer bena remain, nu nu vɔ̃ meganɔ afi that ma ke o. righteousness shall no Dzɔ longer remain. e, Let's tell the Lord madzɔmadzɔnyenye that meganɔ backsliding afi shall ma no longer remain eye in anyone's megbedede life, meganɔ afi ma that ke o darkness shall no longer remain eye in anyone's life, that viviti sickness meganɔ agbe shall be aɖeke taken me care o. of by the divine Dɔléle power of dɔléle God, ne ho ɖa and that to Mawu every ƒe ŋusẽ me disease will bow to the eye power of God even tonight. Let's gbegblẽ tell ɖe the sia Lord. ɖe dɔléle ɖe sia ɖe la ne ho wa ado go to Mawu ƒe asi sesẽ la me. Let's Na pray míado that gbe ɖa. this evening Míado the gbe ɖa Lord be will wòtrɔ open ya the la floodgate Mawu of testimonies. ne ʋu ɖaseɖiɖi Testimonies ƒe on the left, agbowo testimonies at the middle, testimonies at the right, ɖaseɖiɖi le miɔ testimonies dzi, at the back. ɖaseɖiɖi le ɖusi dzi, Tonight there shall be a ɖaseɖiɖi le floodgate ŋgɔ, open ɖaseɖiɖi le for megbe, testimonies ɖaseɖiɖi le because of dodome. the move of God in a Míado gbe mighty ɖa be way. Mawu ƒe Let's asi pray. sesẽ ne ɖe zɔ Let's tell the ŋusẽtɔe. Lord. Nena míado ƒom na Aƒetɔ. Let's pray. Let's tell the Lord Mina míaƒo ne Aƒetɔ that you will not bena come here in vain. mava Pray teƒe for sia yourself. dzodzro, mava That you will not teƒe sia come here dzodzro in bena vain. wo va wo This is the teƒe last sia ƒe day, the vava final day. meganye dzodzro. Complete dominion Egbee from nye Christ. ŋkeke You must go mamlɛa home with eye dziɖuɖu something. blibo You must go to home with a Kristo dzi. blessing. Wòle ayi aƒeme You must kple go home with a yayra, blessing. ayi aƒeme kple You yayra. must go home with Wòɖo the la touch yi of aƒeme God. gba kple Mawu ƒe The Lord asi will kame. find you out Mawu wherever you la ɖo are. dogo le afi sia The afi Lord si will ke nèle. identify you Mawu la wherever do you dzesi le are. afi The sia Lord afi will si touch ke nèle. you Mawu la with ka a asi ŋuti o supernatural gba hand kple wherever you are. asi This dziƒo evening, ƒe asi. tell the Wòtrɔ Lord, ya pray la, for ƒo yourself na now Aƒetɔ. Do gbe ɖa that ɖe God will not pass you by. ɖokuiwò ta be Mawu That megato while ŋutiwò on va yi o. others you are touching, Eye pass me not by. Let's Aƒetɔ le pray. ka sia ame ame bubuwo ŋuti megato ŋuti hã va yi o. Do gbe ɖa. And I want us to pray Eye medzi as many míado who gbe are ɖa. linked up with us on television this evening, linked up Ame with si us ko on le radio se this míaƒe evening, ŋkɔ sem le linked up with us on internet television this dzi la, evening, le everywhere, telewo dzi le all over teƒe the sia world, teƒe la, le that the teƒe power sia of God will be teƒea Mawu ƒe transmitted ŋusẽ ne ɖe ɖe go. with a supernatural power, Dziƒo and there ƒe will be ŋusẽa, testimonies, dziƒo there ƒe will be ŋusẽa ne impact, ɖe ɖe go. there will be the touch of God like Mawu never ƒe seen. asi Let's pray. kame si ke me ve me Everywhere, kpɔ ɖa, all over the ne world, ve me le teƒe the sia Lord will teƒe. move. Mawu ƒe asi ne ɖe zɔ. That That those who are gathered in their locations, Ame sia ame si that ke those who are woƒo ƒu le joining even teƒe in aɖe the, fi ɖe, on, on the road, ame maybe, si maybe kewo traveling down, le mɔ wherever they are, mɔtsi the Lord gbɔnɔ will la, touch everyone. teƒe sia teƒe amewo ɖe kasi ame The sia ame. power of God will Mawu move ƒe ŋusẽ ne ɖe unhindered. zɔ, ne ɖe Nothing zɔ. shall hinder the power of God. I Naneke want us to megahe mɔ na pray. Mawu ƒe ŋusẽ o. Míado gbe ɖa. In Jesus' name we Le pray. Yesu be kɔme míedo A gbe ɖa better le. amen. Mina mame nyui aɖe. If you still have testimonies, please come forward on my left Ne hand side. ɖaseɖiɖi le And you'll asiwò be la, given va the miɔ chance to kpa give dzi your eye testimonies míanɔ during the mɔkpɔkpɔ time na of testimonies. aɖi ɖase. I want us to pray Eye that medzi this míado evening, gbe ɖa be wòtrɔ that ya the music ministration bena on le this hadzi final to day hadziwo me will le be ŋkeke somewhat mamlɛ full sia of dzi la inspiration. bena Mawu ƒe gbɔgbɔ I ne can gbɔ hear ɖe your wo dzi. amen. Ɖe mate ŋu ase wo That me the na. prayer session on Bena this le final day gbedodoɖa will be le electrifying ŋkeke by the mamlɛ sia power of dzi la, God. Mawu ƒe ŋusẽ ne de That this megbe nɛ. final day, that Le every ŋkeke activity mamlɛ here sia that dzi shall la, be dɔwɔwɔ done ɖe here, sia ɖe si ke míawɔ le the teƒe power sia, of God Mawu will be ƒe ŋusẽ la resident in a mighty ne way. de megbe ɖe Let's pray and ŋusẽtɔe. tell the Lord Na míado gbe that ɖa every activity bena as we dɔwɔwɔ ɖe start sia ɖe ne from the míedze gɔme announcement to to the ɖaseɖiɖiwo congregational dzi, song, to the prayer to time, to the to the gbedodoɖa song ƒe music yiyiwo ministration, dzi, to every time, gbeƒãɖeɖewo dzi, even until our Father in the Lord will eye pray and le esime minister, ke that the míaƒe power of God will be so Mawu much ƒe amea resident le Mawu like nya you have gblɔ never le seen. Let's pray and tell the Lord. dado gbe ɖa la, Open Mawu your ƒe mouth and ŋusẽ pray. ne ɖe zɔ. Wò nu nado gbe ɖa. Impact. Dominion. Let's tell the Lord. Dziɖuɖu blibo, dziɖuɖu blibo, Dominion. dzu- Complete dziɖuɖu blibo, dominion. dziɖuɖu blibo. This alpha location everywhere. Eye teƒe sia teƒe We shall experience it tonight. míawo me totoa zã ya me. In Jesus' Le Yesu name be we kɔme pray. míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. Complete dominion. Dziɖuɖu From blibo I can hear you. tso From Christ. tso Kristo gbɔ. This evening, Eye wòtrɔ the ya Lord will Mawu complete la your dominion. ana be wò dzi bliboa asu asiwò. I said the Lord will complete your dominion. Eme bena le Mawu Let's la na pray wò and dzi tell the bliboa Lord asu asiwò. Na míado gbe completeness ɖa bena in every area of my life. le nye agbea be go ɖe sia Completeness of be go ɖe dominion. sia ɖe me la, That's dziɖuɖu the blibo ne su essence of asi. this crusade. Esia ne This global wòanye crusade, completeness of dominion. wòanye nye Wherever you gomekpɔkpɔ le want dutoƒomɔ dominion, nyakaka the sia Lord me. will complete it tonight. Mawu la na wòade blibo That as wòtrɔ you ya. leave this place, Eye ne you mídzo le go teƒe sia with la, a complete míadzo dominion kpakple over dziɖuɖu sin, over dziɖuɖu Satan, blibo. over self, Míaɖu abosanu dzi, over the míaɖu nu devil. vɔ̃ Let's dzi, tell míaɖu the gbɔgbɔ Lord, vɔ̃wo dzi, God will míaɖu complete míaƒe our dominion. nutsilawo dzi. Dziɖuɖu blibo le goawo katã me. Na míado gbe ɖa. Those of us who are just alighting from the buses, Amewo let's si walk very ko fast because we're about to start now. ame si ko le megbe Join ɖa, us ame here si as ko we le as we ʋu are me ɖa, praying. ame gbɔna mi va kaba ne mía adze nuwo gɔme. Míele gbedoɖa ƒe yiyi ya. Gbedoɖa ƒe yiyi me míele ya eya ta miwɔ kaba miava do miava tsu mí ne mía adze nuwo gɔme. Pray that there shall be complete dominion Do gbe ɖa be in dziɖuɖu our wòasu lives, asiwò le wò in our agbe me, families. le wò ƒomea me. Let's tell the Lord Eye miedzi in our aƒoƒo na churches. Aƒetɔ Let's le tell the wò Lord hamea me, in the nation, le in the dukɔ katã me, nations. le Let's dukɔ tell the katã me. Lord complete Mina dominion. míaƒo na Aƒetɔ dziɖuɖu blibo. Complete dominion. Dziɖuɖu So that blibo. sin shall no longer have dominion over Bena our nu lives. vɔ̃ megaɖu míaƒe The agbe dzi Lord will ko. complete our dominion. Mawu nena be míaƒe dziɖuɖu wòade blibo na mí. In Jesus' Le name we Yesu ƒe kɔme pray. míedo gbe ɖa le. Can I hear a better Ɖe mate ŋu amen? axɔ ame nyui aɖea? The Bible says, O Biblia thou that answereth prayers, unto thee shall all flesh come. Be I want ya us to na open our ɖo mouth ŋutinye and appreciate gbedodoɖawo. God For this Ne- session of prayers, Ŋutilã Let's katã bless ƒo his ƒu. holy name. Mina míakafu That eƒe ŋkɔ, God has míasubɔ eƒe ŋkɔ answered elabe our prayers Mawu even this se míaƒe evening. Let's gbedoɖa tell the wòtrɔ Lord ya. Mina míaƒo na that Aƒetɔ something great will bena nu happen, that gãwo le something dzɔdzɔ ge, special. This final nutɔxɛwo evening, something le wòtrɔ remarkable. mamlɛ ya, nu What si eyes ko have not seen, what míme ears have not kpɔkpɔ, heard, nu si ke míaƒe to what the mese hearts kpɔ of la, men have not perceived nu si ke before, mege ɖe ame ƒe the dzime Lord kpɔ will la, do Mawu le wɔ ge right before our very eyes. le In míaƒe our very ŋkume, lives. le Let's míaƒe tell the agbewo Lord, me let's la, appreciate Him. mitsɔ bubu nɛ, mitsɔ That dodoɖe this dzi nɛ. evening is an evening of Bena complete wòtrɔ dominion ya in la, our wòanye lives. dziɖuɖu Let's blibo ƒe appreciate wòtrɔ God. le míaƒe agbewo me. That Mina God has míatsɔ bu na answered our Aƒetɔ prayers. eye Mawu ana ɖo The dzi mía Lord gbedodoɖawo. Himself will Mawu do ŋutɔ la great awɔ nu things. gãwo. As, as, as we're about to start now, Eye esime ke mi da dze the gɔme la, power of God Mawu will ƒe be ŋusẽ la visible, will azẽ, be conspicuous, azẽ will be awɔ resident A- in a, vis- aw- in a conspicuous way. le And every one azẽ le of us mɔ will go vovovowo dzi. with a touch of God. Eye Let's appreciate God and bless His holy name. ne In ŋusẽ adogo la, Jesus' mighty míakpɔ name Mawu. we pray. Le Yesu abe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Almighty God, we Mawu thank you. ŋusẽkatãtɔ míede akpe We na wò. appreciate you so Mítsɔ very bubu much na wò. for everything that you Na have nu sia done nu si in ke this global nèwɔ le crusade from day dutoƒomɔ one nyakaka sia me. even to this final day. Eye egbe nye Thank ŋkeke you for mamlɛa every move of akpe God that we have seen. ne wò Thank you for the ŋusẽ blessings be you have dɔwɔna poured over kple our yewo yayra lives. si ke Thank nètsɔ you for the supernatural touch that you have witnessed. go ɖe míaƒe agbe Thank you dzi. for the deep Akpe revelations from na your wò word that you have taught ɖeɖefia us. si ke Thank you for our Father nèɖe and the fia Lord mí that you have to used wò for nya us la in a me. mighty way Akpe na as an wò míatɔ overflowing si ke channel of nèzã blessings for ŋusẽtɔe everyone. be Thank wòanye you, Lord, for the yayra be clear weather. dzɔtsoƒe na mía Thank you, dometɔ ɖe Lord, sia for ɖe. Akpe everything. na nu Lord, sia nu. receive our thanks in Xɔ Jesus' bubu name. katã le We Yesu are ƒe praying, ŋkɔ O me. Lord, that this evening Míedo gbe ɖa you wòtrɔ will wòtrɔ ya complete la, our nana mía dominion. dziɖuɖu blibo asu In mía our si. families, you Le will míaƒe complete our ƒomea, dominion. dziɖuɖua nesu mía si. In our homes, you Le complete míaƒe our aƒewo me la, dominion. dziɖuɖua nesu mía All si. over the world, Le you xexea complete our katã me dominion la, in Jesus' dziɖuɖu nesu name. mía si le Yesu ƒe That ŋkɔ as we me. leave this place Ne mídzo this le teƒe evening, sia la, we wòtrɔ ya, shall go míadzo and sing the eye song of míadzi complete dominion. dzi- Do dziɖuɖu it for blibo us, ƒe Lord, in hadzidziwo. Jesus' Wɔe na name. ame sia ame le We Yesu ƒe thank you, ŋkɔ Lord, me. because we know you have Míeda answered. akpe na wò elabe In nètɔ na mí. Jesus' Le mighty Yesu ƒe name ŋkɔ we sesia me pray. míedo gbe ɖa le. Praise the Lord! Today is the grand finale of the Global Crusade Complete Dominion from Christ. You know, the Lord has visited you since we started. Shout a big hallelujah! Hallelujah! Even as we praise and worship God, I believe the lame will walk, amen? Amen. The blind will see, amen. Amen. The deaf will hear, amen. Amen. Jesus, we enthrone you. We proclaim you are King, standing here in the midst of us. We raise you up in our praise, and as we worship, build your throne. Come build your throne. As we worship, build your throne. Come build your throne. As we worship, strength. Let every breath, all that I have, never cease to worship. Shout to the Lord, shout to the Lord, all the earth. Shout to the Lord. Let us sing and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the sea will roar at the sound Of your name. I sing for joy, I sing for joy at the works of your hand. Forever I love you, Forever I love you, forever I yes, I will stand in confession to the promise I have in you. Praises rising, eyes are turning to you. We turn to you. We turn to you, Lord. Oh, be staring, hearts are yearning for you. We long for you. We long for you, 'cause when we see you, we find strength to face the day. To face the day. In your presence, All our fears are washed away, washed away. Hosanna, Hosanna. You are the God who saves us. You are the of all our praises. Sing Hosanna. Hosanna, Hosanna. Your way among us. You You are the King of Jesus. Hosanna. Hosanna, Hosanna. You are the God who saved us. You are the of all our praises. Worthy of our praise. Hosanna, Hosanna. Hail Jesus, you're my King. Hail Jesus, you're my King. Your life is here to stay. Your life is here to stay. I'll praise you all my days. I'll praise you all my days. You're perfect in all your ways. You're perfect in all your ways. Hail Jesus, you're my Lord. Hail Jesus, you're my I Lord. will obey your word. I will obey your word. I want to see your kingdom come. I want to see your kingdom Not come. my will, but yours be done. Not my will, but yours be done. Glory to the Lamb. Glory, glory to the You Lamb. take me to the Lamb. You take me to the We Lamb. conquer in your name. We'll conquer in your And name. proclaim that Jesus reigns. And proclaim that Jesus reigns. Hail, hail, Lion of Judah. Judah. How powerful you are. How powerful you are. Hail, hail, Lion of Judah. Lion of Judah. How wonderful you are. How wonderful you are. I'm expecting a miracle today. Are you expecting? I'm expecting the unusual in this place. I'm expecting a miracle. A miracle is coming your way today. Miracle today. Expecting the unusual. I'm expecting dominion. I'm expecting Dominion today. I'm Complete dominion for you expecting tonight. the unusual in this place. I'm expecting. beyond today. I'm expecting the unusual in this place. So God will make a way. God will make a Where there seems to way. be In ways Cannot we see. cannot He see. will make a way for me. Surely He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. God will make a way. God will make a way. Seems to be no way. Works in He ways works in ways cannot we see. cannot see. Way for me. Surely He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. He has saved us. Amen. He has redeemed us. Amen. He will hear us. Amen. When we call. Amen. And when afflictions Amen. come on the righteous. Amen. He will deliver us out of them all. Amen, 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 amen. It is so. It is so in your life. Amen, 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 amen. In Africa, It is so. all over the world. Amen, amen. So shall it be Oh, yes. in your life. It is so. It is so. Believe God tonight. That thing you have been looking up to God for. Tonight is your night. Praise the Lord. Shall we pray? Heavenly Father, we thank you very much for this day. Dziƒo Mawu The akpe nɔ final ne day ŋkeke of sia the crusade. Lord, keke mamlɛ visit everyone in dzodogbɔn nya Jesus' name. kaka sia me aƒetɔ Visit sra the mi old, the kpɔ young in le Jesus' Yesu name. ƒe ŋkɔ me. Reveal more of Sra yourself míawo to us, O katã Lord. kpɔ le Yesu ƒe Thank you, ŋkɔ me. Father. Ɖe ɖokuiwò fia In mí. Jesus' name we Fofo akpe pray. le Yesu ƒe ŋkɔ me mído Shall gbe we ɖa rise le. up with our program sheet, please? Mía ayi ɖe míaƒe ɖoɖogbalẽa dzi. Let's turn back. Let's turn to the back page of the program and sing "Blessed Assurance." Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine! Heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. Perfect submission, perfect delight. Visions of righteousness now burst on my sight. Agent descending, bring from above. Echoes of mercy, whispers of love. Perfect submission, all is at rest. In my Savior, I'm happy and blessed. Watching and waiting, looking above. Filled with the goodness, lost in His love. This is my story, this is my song. Praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song. Praising my Savior all the day long. Amen. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my sight. Angels descending, bring from above echoes of mercy, whispers of love. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. I in my Savior am happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. Amen. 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 Praise the Lord. Kafukafu ne Aƒetɔ. I say praise the Ebe Lord. praise the Lord. As we remain standing, Esime ke míele tsitre nua, let us be on our feet le mía afɔ dzi la, and let us go to the Lord in prayers. míayi ɖe Aƒetɔa ƒe It is ŋkume a le gbedodoɖa time me. of prayer. Since the day one in this great global crusade, here in the city of Abeokuta, Ogun State, Nigeria, West Africa, the Lord has been Le Togonyigba manifesting dzi la, great wonders. le teƒe Indeed, vovovowo we la, have embraced Mawu wɔ nu complete gãwo, dominion from gãwo Christ over the eye plan of dziɖuɖu the devil, blibo over the so mía programs si of the wicked, over tso our lives. abosanu Let us lift up dzi our voice le and give him vivitime glory. ƒe In ŋusẽwo dzi Jesus' le mighty xexea katã name dzi. we Mina míakɔ mía gbe pray. dzi míasubɔe In le Yesu Jesus' be ŋkɔ me name we míedo gbe ɖa le. pray. Le Yesu be ŋkɔ me míedo gbe This ɖa le. is the last day Egbe of nye this ŋkeke mamlɛa great Crusade Le program, dutoƒomɔ nyakaka gã sia me, Complete Dominion from Christ. dziɖuɖu blibo tso And Kristo there gbɔ. is going to be manifestation of his signs and wonders in a mightier and a greater measure. The Almighty God has worked in the one, in the two, in the three, Mawu gã in la, the four, ewɔ in the dɔ five. ŋkeke But in gbã, this, the sixth, ŋkeke velia, ŋkeke climax of etɔ̃lia, miracle, ŋkeke enelia, ŋkeke atɔ̃lia greater manifestations. eye ŋke le ŋkeke sia dzi In the la, book of Isaiah, Mawu chapter wɔ 10, nu gãwo. And in verse number 27, and it shall come to pass. In that day, this day, his burden shall be taken away from all thy shoulders, and his yoke from all thy neck, and the yoke shall be broken, the yoke shall be destroyed because of the anointing. Isaiah 49 24, even the capital of the mighty shall be taken away, and the prey of the terrible shall be delivered. For I will contend with him that contended with thee, and I will save thy children. Tonight, from this and far location, to the nations of Wotrɔ the ya world, le connected through teƒe sia social media teƒe handles, si ke amewo le everywhere, connecte there's le going to be la, explosion le of teƒe miracles. sia teƒe You la, are going to receive your miracle. Open ame your sia heart ame and ne begin xɔ to eƒe commit nukunu. yourself unto the Lord. Eye Open your afi sia heart afi and si ke believe nèle the la, Lord for your miracle. yi Tell the Aƒetɔ ƒe Lord that ŋkume, the xɔ Aƒetɔ Almighty dzi God, He se will na give wò you ŋkunu. complete dominion Mato na over Mawu bena every Aƒetɔ works of nam the dziɖuɖu devil. blibo, maɖu Tonight, there's futɔa going dzi. to be irreversible Wòetrɔ miracle. ya la, There's going to be Mawu irrevocable miracle. wòanye There's going nukunu to be gãwo an ƒe wòetrɔ, irreplaceable amlima miracle ƒe wòetrɔ coming upon your life tonight in the name of eye Jesus yɔ Christ. Aƒetɔa It ƒe is ŋkɔ going to be le Yesu ƒe confirmed in ŋkɔ your me. life. Mawu You neɖo are kpe going to dzi be le wò healed. agbe me. You are going to be delivered. Mawu The neyɔ blind dɔ are mí, going to netsu see. ka The mí lame are going to rise eye up. bafɔ The la tsi te, mountains of many years ŋkugbatɔwo are la going to be kpɔ nu, over. tokunɔwo In la the name se of nu Jesus Christ. eye ame The si ke Almighty God will womeƒoa do it. nu o la If thou canst aƒo nu believe, you will see the glory of the Lord. eye If thou canst believe, all things are possible ne to nèxɔ thee Mawu that dzi se la, believe. Say the Lord, I Mawu believe. awɔ Do me, nu gãwo Lord. na wò Tell the eye Lord, I ne nu si believe. ke Deliver me, Lord. Tell the mekpɔ Lord, kpɔ o I la, believe. Set me Mawu awɔe free. na wò. The To Lord na will Mawu be hear your yexɔe prayer. se, yexɔe Wheresoever se, you are, in ela your wɔe na home, wò. even at work, Afi sia even afi in ke the nèle la, le aƒe me marketplaces, la, anywhere le you asime are, la, you teƒe can sia open teƒe your si mouth ke and nɔna lift your te hand ma, to heaven. aƒo The wo God nu, of heaven aƒo na tonight is Aƒetɔ. going to take away Mawu your lo sorrow. He's aɖe going wo to take vevesesewo away ɖa, your suffering. aɖe He's wo going to take fukpekpewo away ɖa. your oppression. Mawu la He's ɖe going wo to take tete ɖe anyi away ɖe sia ɖe ɖa. depression. Open Mawu your la mouth and commit ɖe nu yourself. sia You nu must receive your eye miracle today. wo You nu must receive your nawɔ ɖeka deliverance kple today. Mawu la You xɔ must nukunu receive wòetrɔ ya. the impact of His power in your Mawu life in the name of Jesus nena be be Christ. ŋusẽ He ɖe will ɖe wòaɖe save you. zɔ le He wò will agbe me le deliver Yesu you. ƒe ŋkɔ He me. will heal you Ayɔ in dɔ the wò, name of atsu Jesus ka wò, Christ. awɔ Our ablɔɖevie, God will hear your atsu prayer. ka wò Our God blibo. will hear your prayer. In Emawu le se Jesus' wò mighty gbedodoɖawo. name, we Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa pray. le. If you believe you are receiving your Ne miracle tonight, nèxɔe in se be Jesus' wòla xɔ name, we nukunu wòetrɔ ya la, le Yesu ƒe ŋkɔ Now me we are míedo going gbe to ɖa pray le. for the messenger of Míado God, gbe ɖa that ɖe the mɔ Almighty ame God si will ke use da him in gblɔ this Mawu great nya na mí. crusade. Give our Father in the Lord, Míatɔ le gbɔgbɔ Pastor mea Dr. W.F. Kumuyi, eye a pastor man that the nufiala Almighty gã God had demonstrated through W.F. his hands mighty Kumuyi, miracles, Mawu great la signs and wonders. We nena are be going to dzesi pray kple for nukunu him ame that veve in nenɔ this eya ma last dzi. day of this crusade, Eye the le Almighty gbe si ke nye God will ŋkeke confirm mamlɛa his dzi word le upon his dutoƒo life, upon mɔnyakaka his sia me ministry la, tonight, in Mawu neyɔe Jesus' fũ, name. Mawu In nesi ami nɛ Isaiah fũ. 44 and in verse number 26, they will say, I am the Lord that confirmed the word of his servant. Mawu And neɖo that kpe yeƒe and the, subɔla and ƒe the, and the, nya and la the dzi. God that confirmed the word of his servant. Mawu And neɖo the kpe eƒe Almighty God subɔla ƒe that nya la dzi. that that confirm the word of his servant. The Lord will confirm the word of his servant. The Lord will confirm the counsel of his servant in the name of Jesus Neɖo Christ. kpe eƒe This subɔla nya la last dzi le amen Yesu ƒe ŋkɔ me. tonight will bring down great miracles. Mawu This nena be ŋku last gãwo amen nedzɔ. tonight will talk, will, Wòetrɔ will ya la, destroy the works of the devil. ne This gblẽ abu last amen tonight enya will ne pull gblẽ down abosam ƒe strongholds. dɔwɔwɔ This dome. last amen tonight is going to lift up every burden Eye eƒe nya wòtrɔ ya la, na kɔkuti ɖe sia ɖe ne gbã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu ne si ami nɛ. Eye wò nu nàdo gbe ɖe ta. Mawu ƒe asi sesẽ, Mawu ƒe ŋusẽ gã ne ɖe zɔ to eya ma dzi. Mawu ne wɔ nu gã to eya ma dzi. Mawu ne ɖe eƒe ŋusẽ ɖe go le Yesu ƒe ŋkɔ sesẽa me míedo gbe ɖa le. Le Yesu ƒe ŋkɔ sesẽa me míedo gbe ɖa le. Azɔ míado gbe ɖa. Ele dutoƒomɔdzi akaka luʋɔ kpɔ ɖeɖe. Azɔ míado gbe ɖa be ame siwo xɔ Kristoa Le dutoƒomɔnyakaka gã sia me la, dziƒo Mawu nekpɔ wo ta, Mawu nelé be na wo be le ame siwo trɔ dzi me le dutoƒomɔnyakaka sia me la, They will grow in grace and in the knowledge of the Lord. No temptation, no trial, no trouble. Mawu ƒe ameveve nege nesu wo si be vevesese aɖeke, agba aɖeke, nɔnɔme sia aɖeke megava ɖe wo ɖa le dziƒofiaɖuƒe la me o. Do gbe ɖa, do gbe ɖa bena Mawu, Mawu ƒe ameveve, Mawu ƒe asi nenɔ wo dzi. Mawu nekpɔ wo ta. Le Yesu ƒe kɔ sesẽa me míedo gbe ɖa le. For this great open door that God has given to his son, this global crusade, it will continue. It will not be Be ame veve si ke Mawu na míaƒe tɔ le gbɔgbɔ na dutoƒomɔnyakaka be wɔwɔ la ne yi edzi bena naneke meganɔ te dutoƒomɔnyakaka sia o. Bena Mawu ne ʋu agbo be naneke mega anɔ te dutoƒomɔnyakaka sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. They are going to be disappointed. They are going to fail in Jesus' name. They are going to fail in Jesus' name. Open your mouth now. Wò and nu begin to pray eye that nàdo the gbe ɖa. Almighty God, He will surely, He will surely bless you in Jesus' name. Ephesians chapter 3, verse 20. Now unto him that is able to do exceeding abundantly above all we ask or think according to the power that worketh in us. Our God that is able to do all things, He will bless you and give you your miracle. in Mawu ne Jesus' yra wò, name. ne wòana In wò, Jesus' nana bena mighty wò name, ŋkume wòasɔ asi le Yesu ƒe kɔ sesẽa me míedo gbe ɖa le. Míeda akpe na wò elabe nèse mía gbedodoɖawo, nèwɔ nukunuwo eye wòla wɔ nukunu gãwo le dutoƒomɔnyakaka wòtrɔ ya le ŋkeke mamlɛ sia dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, ɖo kpe wò nya dzi le ame sia ame ƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa ɖe. Ne nèxɔe se la, gblɔ be amen. Praise the Lord. Kakafu na Aƒetɔ. Happy, happy, happy people that have tasted the dominion from Christ. Amen. Praise the Lord. Dukɔ, dukɔ, dukɔ si ko You may be ta seated, xɔ please. dziɖuɖu tso Aƒetɔa gbɔ nugbe We bless the name be of the praise Lord the for Lord. this program Míeda that akpe na Aƒetɔ has ɖe entered the sixth day. For the eh, grand ɖoɖo finale. sia And we e bless his name for nye ɖoɖo the ke mighty míewɔ le blessings ŋkeke ade me that he egbe has nye outpoured ŋkeke upon mamlɛa all participants. eye Ah, míeda we akpe na thank also Aƒetɔ be thank God for ameveve the ɖe many gomekpɔla ɖe testimonies sia ɖe that have come in, gomekpɔla ɖe sia especially ɖe ta eye those who ɖaseɖiɖi write on this geɖewo ground le kple ame and in siwo all le other teƒe locations sia all over teƒe the world. vovovowo le dukɔ katã me That la through this program, be to in each of the ɖoɖo sia days, dzi la have met with the Lord Jesus Christ as their ame Savior. geɖewo And do they have tsɔ become va new gbe creatures na in Christ. Aƒetɔ We pray abe that the grace woaƒetɔ of kple God ɖela will ene see na them through eye the rest of their lives in Jesus' wotrɔ name. zu Mawu Another ƒe viwo amen. eye tso gbea dzi la I wotrɔ also zu want to Aƒetɔ tɔ le appreciate Yesu ƒe ŋkɔ me. all Medzi be our míade invited akpe na guests, ame kpekpewo, dignitaries ame who bubuwo had been participating in kewo this kpɔ program gome le ɖoɖo sia right me. from the onset. We may not be able Tso akplɔ to ata mention everybody, nye ma mi but mate yɔ ame sia ƒe ŋkɔ ke as much as time permits, eye we'll mention a Esi few. eke wo We want to still te appreciate ɖe mɔ na the míayɔ CAN woaƒe ŋkɔ chairman míayɔ ame of aɖewo Ogun State here, míatsɔ Bishop Tunde Akin Akinsanya. Pastor He will Bubutɔ, soon be joining us. He is busy. Bishop Bubutɔ And also le mía the dome kple General Secretary of CAN eye for agbalẽŋlɔla Ogun State, si tso who tso also Ogun State la has been the ehã chairman of the Central Planning enye Committee for this zimenɔla crusade. le That's dutoƒomɔnya Reverend kaka kple Pastor Stephen Bubutɔ Adeyemi. Stephen You are welcome, sir. Adeyemi miawoe zɔn. The Ogun State PFN Eye chairman, Ogun State who PFN is the co-chairman of the nye Central Planning Committee of this crusade, duto is also le here with zimena us this evening. dutoƒomɔnya You are kaka hã welcome, miawoe Apostle. zɔn. And the wife of the state Eye PFN chairman, that's Reverend Mrs. Bello Ataru, from the Signs and Wonders Church of God in míaxɔ Shagamu. míanɔ She is si also ke with us here Bishop today. be You are welcome, esrɔ̃ ma'am. la The Lord bless you really. Mawu ne yra wò. We want to appreciate Eye the míatsɔ bubu continuous na presence of the OIC leader in Ogun State and in the entire OSC ƒe ame Southwest. am- ƒe amegã si ke le Apostle mía dome la Adeaga is here again. You're Apostolo welcome, sir. Adeaga Lord bless ehã you. ele mía dome Mawu ne yra And wò. Kple Papa, Papa Reverend Pastor Ben Bubutɔ Ola Ben Oludimu of Ola First Square Church. Oledimu He's been coming since the beginning of the program. He's Etsã still le there mía seated in the dome front here. Baba, you tso are welcome in aka Jesus' si ke name. mítsɔ ɖoɖoa dzi míatɔ wòe zɔn le We Yesu ƒe ŋkɔ me. also appreciate the Eye presence of Primate míele akpe J.O. dam na Ogunseye na of Pemi the OAIC Ogunse Aye and of the Elder Forum, the chairman of the Elder Forum in Ogun State here. si ke You are tso welcome, sir. The Lord Ogun bless you State really good. la ƒe hamenɔƒe gã Mawu ne yra wò le agbɔsɔ me. Apostle Mercy Oye of the Apostolo United Mercy Oye Spiritual Church, Okeyeke. Spirit You are very much welcome, sir. gbɔgbɔ The Lord ƒe bless you in Jesus' hatsotsoa name. me le Nigeria la Praise the Lord, everybody. wo I woe told you I zɔn may not be able to eye go woakafu through the Aƒetɔ whole list. miegblɔ be mímate Today, yɔ ame sia the ƒe last day of ŋkɔ this program, ke egbe in nye many, ŋkeke many mamlɛa le ɖoɖoa me la respect is very, ame very geɖewo nɔ special. te kpɔ All that ɣeyiɣi remains of the tɔxɛ dominion sia that you want God to eye grant nuɖuɖu unto you, sia si ke wòle nɔ te kpɔ you be will have it Aƒetɔ in la Jesus' name. tsɔ nɔ la asu asi wò le Yesu ƒe See the ŋkɔ way me. they said amen. Kpɔ ale si ke wole gblɔ be amen la. You are expect the amen of somebody who wants complete, not partial, not 80%, not 70%, not 90% dominion, but complete dominion. Mina ma amen ke You have amen it in ke Jesus' name. ɖe fia bena mi And la your xɔ mia life dziɖuɖu thereafter will no bliboa longer be the same. eye miaƒe agbea You will mate act, gbanɔ you will nenema talk, ke o and you will walk the walk of the one eye that has complete wòle aƒo dominion in nu ƒo Jesus' wòle aɖe name. zɔn eye a nu si ke mewɔ kpɔ na wɔe I le want to Yesu let ƒe us know ŋkɔ me. that this evening, Medze miana mianye a wòtɔ ya very la important personality ame kpekpe tɔxɛ aɖe in this nation, le dukɔ ya in me this country, will be le joining du us. ya me la Just ele hold on, mía he will dome soon, he will soon be with us, eye and we'll have a blessed time together in Jesus' name. The Lord enye be with you as we mɔnukpɔkpɔ gã ne continue míanɔ the du le program Yesu ƒe ŋkɔ. Mawu la nɔ with kple esime choir ke míele ministrations from the nations. ɖoɖoa dzi yim míase dukɔ vovovowo ƒe hadzihawo. Say, and you will agree with me that Abeokuta has been heaven on earth, and I'm sure you have been blessed in wonderful ways as God has come down with his healing power and his divine touch in your life. There have been testimonies of healing and salvation, of deliverance, and Jesus Christ is still the same today, tomorrow, and forever. And you know, heaven will be a wonderful place as people from all tribes and tongues and nations will lift up their voices and praise to our great King. And tonight, we bring you a foretaste of that wonderfully choir as we present to you songs from the nations. Be blessed. Jesus is here today with his mighty power in this place. The power to save and to set free. to heal and to raise the dead. The power to deliver is here in this place. You will receive now. Jesus is here today. Every yoke and chains will be broken. The deaf will hear, blind eyes will see. The lame will walk, all problems will roll away. Your miracle is here, you will not miss it. Today is your day. Miracle is on your way. There's miracle on your way. If you believe, you will receive it. Saving power, healing power, mighty power in this place. Oh Lord, let it touch everyone. Oh Lord, we are praying, Father. Oh Lord, saving power, healing power, mighty power in this place. He's a personal savior. He's mine, I know. I love him so. He in my soul. A personal favor. That's why I tell it out wherever I may go. When I am blue and feeling oh so low down, he takes me through. Oh, Satan. You are the next in line to receive a miracle. You are the next in line. This very hour for the best. You are the next in line. To celebrate and testify. You are the next in line to be blessed. I say you're the next in line to be blessed. You are the next in line to be blessed. You are blessed. He's a personal savior. He's mine, I know. I love him so. He gave my soul a personal favor. That's why I tell it out wherever I may go. When I am blue and feeling oh so low down, he takes me through. Oh Satan, can't get me down and from the house. I never waver, for he's a friend, he's a friend, he's a friend, he's a personal friend. You've heard about a place called heaven up in the blue. I'm glad that all my sins forgiven. I'm telling you, I'd like to see you get this feeling you can receive. God's ready now to give this feeling if you believe. He's a personal savior. He's mine, I know. I love him so. He gave my soul a personal favor. That's why I tell it out wherever I may go. Don't ever try to quench the spirit when God's around. Some people seems to get so near it. Don't turn him down. Judgment, you're gonna see the Savior that you've passed by. Think how you're gonna feel that morning when others cry. We are in Jesus. All our sins and bring together. What a privilege to carry everything to God in prayer. He's a personal savior. He's mine, I know. I love him so. He gave my soul a personal favor. That's why I tell it out wherever I may go. When I am blue and feeling oh so low down, he takes me through. Oh Satan can't get me down, and from the heart I'll never waver. For he's a friend, he's a friend, he's a friend, he's a personal friend. Oh, he's a friend, he's a friend, he's a friend, he's a personal friend. A personal friend to you? He is a personal friend. You can have him as a personal friend. And you Yesu daily enjoy ye his nye dominion. wò Amen. xɔlɔ̃ ɖeka ko. We'll be listening to some testimonies Eye now. míase ɖaseɖiɖi And as we aɖewo. do, make up your mind that you Eye too ne wole will be the ɖase ɖim next la, in line to testify. nenɔ susu me na wò bena wò hã wòye da va nyi ame si The ke la first ɖi testimony, ɖase le please. emegbe. Ɖase ɖaseɖila gbãtɔ. Praise the Lord. Kafu na Aƒetɔ. Praise the mighty God. Kafu Aƒetɔ Èmi ni Yesu. Mr. Adefemi Alani Samuel. Ŋkɔe nye Ní nǹkan bí ọ̀sẹ̀ Samuel. kan sẹ́yìn, mo ṣubú. Nígbà tí mo wá rí tó ń polówó Deeper Life tó ń lọ lẹ́kùnlé mi, ó pè wọ́n. Wọ́n wá ní àwọn lọ ṣọ́ọ̀ṣì ìpàdé kan níbì kan. Mo lè tẹ̀lé wọn débẹ̀. Nígbà kan tí mo rí tí mo determine gbogbo ọkàn mi fún Ọlọ́run, tí mo gbọ́ Ọlọ́run mi gbọ́, tí mo ní Ọlọ́run gbogbo kan tó bá jẹ́ ìṣẹ̀lẹ̀ ọ̀rọ̀ mi kó kúrò ńbẹ̀, mo dẹ̀ rí ìyanu. Mo rí ìyanu. Ẹsẹ̀ ọwọ́ mi tó ti kú táìtáì, ẹsẹ̀ tó ti kú táìtáì, ó dìde. Inú mi dùn, ayọ̀ mi kún. Mo ti wá jẹ́rìí sí Ọlọ́run pé ọyọ́ Ọlọ́run máa máa sìn láti ní ìlọ. I'm one of the deeper life in my life now. So glory be to God. Kí ni Ọlọ́run ṣe fún yín? Ṣé Jésù gbà yín là nínú ètò yìí ni àbí kí ni Ọlọ́run ṣe fún yín ní pàtó? Ó gbà mí là torí ẹsẹ̀ mi tó ti kú táìtáì, mi lè gbé mi lè gbé ìgbé dání báyìí. Ẹsẹ̀ mi náà gan-an mo kàn ń wò pé akí ló ń ṣẹlẹ̀. But nísìnyí gbogbo ẹ ti nà, ìbàdí mi náà ti nà. Ọlọ́run ṣeun ní ayé mi. Mo fi ọgbà agbára mi àtọkọ mi sí ọ̀rọ̀ Ọlọ́run lọ́wọ́. Wàá lè máa sin Jésù mi láti ní ìlọ àti títí láéláé. Àmín. Praise the Lord. Kakafu na Aƒetɔ. Praise the living Jesus. Kakafu Yesu Kristo. Brother Adefemi Alani just testified that Nɔviŋutsu aɖe ɖe ase while be the brethren were publicizing this crusade, esime ke that, nɔviwo le wo he ɖe came gbeƒã ku ɖe wo and he dutoƒomɔnyakaka surrendered ŋuti his la, life to the Lord Jesus eva Christ ye wòtsɔ during eƒe this agbe crusade. na Praise Yesu the Lord. Kristo le However, about dutoƒomɔnyakaka a sia me. week before Eye this crusade, do kɔsia he ɖeka fell do at ŋgɔ home na and he was having e generalized body pain dutoƒomɔnyakaka as sia a la, result of that ye dze anyi fall. le aƒe me eye Following esime the ke dze anyi la, conversion that took place during this yeƒe crusade, ye that ye le body se pain veve le also yeƒe lãme disappeared. eye le Praise the dutoƒomɔnyakaka sia me Lord. la, lãmeve yawo katã si ke le vem la, ebu zi. Woakafu The Aƒetɔ next. be ŋkɔ. Ame bubu. Praise the Lord. Kakafu na Praise the Aƒetɔ. living Jesus. Hallelujah. Orúkọ mi ni Maria Taiwo, mo wá láti ìjọ Agbọ́pá ní ìlú Abẹ́òkúta. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run fún ìgbàlà ọkàn mi. Ya 2016 and 17, mo ní àìsàn kékeré kan. Àwọn ọmọ tọ́jú mi ńgbà tá a dọ́sibítù wọ́n ní ọ́sà ni. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run pé Olúwa wò mí sàn. Ó mú mi lára dá. Mo ń lọ, mo ń bọ̀. Ńgbà tó di inú oṣù kẹwàá nínú 2021 tí bàbá wàásù tí wọ́n sọ̀rọ̀ Ọlọ́run fún wa, wọ́n ní ká fọwọ́ kan ibi tí ìṣòro wa wà. Mo fọwọ́ kan bẹ̀. Ogun yẹn ṣẹ́ tán pátápátá mi tí ẹ̀ gbúròó ẹ̀ mọ́ títí di lọ́wọ́lọ́wọ́ yìí. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run. Lẹ́yìn yẹn ní ẹ̀rí mi kejì nínú oṣù kẹwàá sí oṣù kọkànlá, mo wá rí àrùn ọsàn ẹsẹ̀ ọ̀tún ẹsẹ̀ yìí. Ó ń dààmú mi, mo lo oògùn kọ̀ràn, ó ń dààmú mi gan gidi. Àwọn ọmọ lo oògùn fún mi kọ̀ràn, mo wá gbàdúrà. Mo ní kí n jo oògùn mọ́, n jo oògùn mọ́. Nígbà tí wọ́n sọ yí pé a máa ní ìpolongo fún ìsọjí tá a wà nínú ẹ̀ lọ́wọ́lọ́wọ́ yìí, mo ń rọ́jú sí ìrìn àjò yẹn tẹ́lẹ̀ ni. Olúwa wá gbàkóso, mo wá sọ fún Olúwa pé màá ṣiṣẹ́ fún yín, ẹsẹ̀ ni màá fi ṣe é. Kò sí nǹkan tí màá fi ṣe. Tẹ́ ẹ bá wò mí sàn tí ara mi bá dá, màá máa ta kébékébé. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run alààyè. Nínú ìpolongo yẹn, mo wà níwájú, mo ń fò lókè láwù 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 lọ́wọ́lọ́wọ́ báyìí, ogun yẹn ṣẹ́ bá mi kí hallelujah. Amen. Amen. Even so, all your afflictions shall go. Don't Wo forget, wo vevesesewo you are katã the la next tso on line eye to receive miracle wò and then to hã share testimony. wòe da xɔ Are you nukunu there? eye wò hã I wò said la you ɖi are the ɖase. next on line. Me bena wòe da va That wòe means da xɔ you nukunu will wò le share nukunu xɔ testimony ge tonight. eye wò la ɖi wò ɖase wò trɔ ya. Amen. Amen. The next testifier, please. Ɖaseɖila bubu. Sister Maria just testified Nɔvinyɔnua that ɖi during ɖase bena October edition of the le Global Crusade, dutoƒomɔnyakaka that le she's been dzinu enyilia having me la, ulcer of bena about 6 years duration, that ƒe is since 2016. ade That be during the October ulcer ƒe dɔ edition le of that le of yi the dzi crusade, le the ulcer edzinu disappeared. Then also, enyilia she's, ƒe she's also been dutoƒomɔnyakaka me la, suffering from ulcera left ƒe knee dɔa bu arthritis, that is pain in her left knee of about 6 months eye duration. That when she was Enɔ called veve upon, that sem le we yeƒe needed to publicize for this akpa crusade ɖeka. that we are having. She did not hesitate. She joined. And during the Eye process le of dutoƒo publicizing mɔnya Jesus le for le this crusade, that dutoƒo mɔnya arthritis kaka sia ƒe disappeared. gbeƒãɖeɖe She me la, started having her own yeƒe dominion vevesese before the adzo commencement of eye yae dominion. kpɔ eƒe Praise dziɖuɖu the bleboa Lord. hafi woto Hallelujah. wotɔ dutoƒo mɔnya kaka dzi. Kafukafu na Aƒetɔ. Hallelujah. By the grace of God, I am Sister To ma be veve me la, Oladipo ye ŋkɔ ye Sista Adejokemori Oladikpɔn. from Itori region. Etɔ etso I bless Otori the name region. of the Lord for what God has done Yeda for kpe me. na Aƒetɔ ɖe nu si ke mewɔ nam la Precisely ta. a year ago, Ƒe ɖeka ya, I've been having these radiating pains in my tummy. ebe ye nɔ veve Then se le ƒodo me. it was so much, it was so Eye disturbing that I could eɖe not bear it again. eɖena fu na ye I went mete to see ɖuna nu. the, then I went, I see one of our doctors in the Eye hospital. kpɔ eve kpɔ Then he ɖɔkita said ɖeka I le should go kɔdzi and do eye wòto na bena abdominal scan. be woava wɔ scanner na ye I le went for the abdominal ƒodo scan. me The be result scanner said ye I woto nɛ had bena incisional hernia. eye Okay. bena nyɔnu be a- be I said a okay. akplolui I came back. le ye I ye ye was gbɔ praying. va ye le gbe dom ɖa Kept on praying, believing God that I cannot even subject myself to any operation. eye ye mi If dzi Dr. bena Jesus yeasɔ cannot heal me, ɖokui let me just kuie na be as I am. kuie Then na be woawɔ dɔ December na ye eye last year, le ƒe si ke va I yi woke up my dzinu mind again. I was wuievelia going me to la see the doctor with the eye results. yegba va I do went eɖokui there, the gbɔ doctor booked me for operation, eye wo- angiography. woto na ye be woawɔ dɔ He na wrote ye the list, he did everything. Said I eye should wɔ go nu to the sia nu theater, buy all the material, eve pay ƒle the theater nuwo money. I said, okay. eye to na be But I nyo said, doctor, eye to na be tell me dɔkita more about this operation. eye to na Then she ɖeko now da wɔ said dɔ it's na 50 ɖo 50% chance. Ah, I said, if it is 50 50% chance, then let me just go to God who will do the ebe 100% ne operation. ne Praise the wola wɔ dɔ Lord! na ye eye And I afã thank God. kple afã I be la packed dze dzi la everything, yeadzo yi Mawu the gbɔ yeadzo yi xɔ material, bliboa the, all the list for operation, eye as wo like wo Hezekiah did. eye I put them woŋlɔ inside ye my xɔ bag and I agbalẽ begin ye to woŋlɔ ga pray. ɖe dzi And I was telling ga ɖe God, ne si this ke operation dɔ you wɔa just have to do it. Just la tell us xɔ la exactly what happened there eye because Thank ye God, xɔ at the agbana end of the day, because eye they will say you have it's going to be strangulated if I didn't do the operation. But at long run, the Lord did it. The Lord did it. esi ke you míele said dzi the yi Lord la did The Lord it. did Mawu it. wɔe Mawu wɔe Mawu wɔe Praise the dɔa dzo Lord. Now, azɔ hale la and hearty. No more ye pains ye le edzidzɔ anywhere. kpɔm Praise the eye ye Lord. megale veve You will also veve testify aɖeke tonight. sem o I said miawo you will hã also testify wò hã wò tonight. le aɖi ɖase wòtrɔ The ya choir should come up, please. eye míase hadzi hadzilawo neva woava dzi ha na mí. Thank Strong enough to keep hope in its chain. You say God is still the same. It is so sweet to trust in Jesus, just to take him at his word, just to rest upon his promise, just to know thus says the Lord. Jesus, Jesus, how I trust you. Sweet Jesus, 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 oh, for grace to trust Him more. Not once did he ever stop moving. Not once did he ever let go. Not once did he ever stop proving my God is in control. Not once did he ever stop moving. Not once did he ever let go. Not once did he ever stop proving my God is in control. When did his stop? When did his kindness fail? Never has, never will. My God is still the same. When did he lose his power? When did his mercy change? Never has, never will. My God is still the same. Never has, never will. My God is still the same. Never has, never will. My God is still the same. Never has, never will. My God is still the same. What do you need? When faced with a vast three-dimensional challenge, sin, Satan, sickness. Breakthrough. What do you need? When faced with an intimidating wall of Jericho, extraordinary breakthrough. Did you see those people around the Jericho walls? They were so Ŋkɔdede happy they blibo knew ɖe the ne kpɔ amewo Jericho ƒo walls were xlã gone. Jeriko kple And they guglia shouted, eye wonɔ ɣli dom, wonɔ ɣli dom. Here's your breaking news for the month. nya yeye na mi tso Aba Abisia State. Yesu ƒe ŋusẽ na ŋkɔdede gã eye tso dzinu ƒe dzinu atɔ̃lia ƒe ŋkeke blaeve vɔ enelia dzi la, Mawu la ado go mí to nyanyuikaka la gã dzi, nufiala gã dɔtɔ ekue kumoyi. Mía ado go Yesu Kristo ƒe ŋusẽ si ke nana be ŋkɔdede su na ame si le dukɔ katã me le afi sia afi la, le yaʋalawo dzi, le mɔkpɔnuwo dzi. Ne mi se ame mamlɛ la tso satelitwo dzi, Mawu ƒe si ke nye ŋusẽ ƒe Mawu, dziɖuɖu ƒe ŋusẽ ƒe Mawu la va nava wɔ numetoto le Mawu Yesu ƒe ŋusẽ le amlima ƒe ŋkɔdedea me. Le edzinu atɔ̃lia ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-ene tsɔ yi blaeve-vɔ-asiɖekelia dzi. Wòtrɔ ya la, enye wò wòtrɔ. Wò ɖaseɖiɖi ƒe wòtrɔ. Wòtrɔ ya, enye wò nukunu ƒe wòtrɔ. Wòtrɔ si ke Mawu wɔ na wò ɖeka eye wòtrɔ ya. Ne nèdzra ɖokuiwò ɖo na Mawu ƒe nya, na Mawu ƒe ame nufiala gã W. F. Kumuyi eye dzidzɔ wònyi na mí na míakpe mía nɔvi Tommy Walker be wòakplɔ mí le hadzidzi me. Ne wole Mawu kafum la, eye míekafu Mawu kpasae do la, Mawu ƒe nukunu aɖiɖi ɖe míaƒe agbe dzi. They're being glory takers and not glory givers. We're created to give glory to God, and the more you do that, the more blessing, wholeness, Ne I wole believe, kafu Yehowa purpose, ɖa, ale si ke all ne these wole things will kafui come to la, your life. So let's nenema ke Mawu ƒe let's ameveve commit to aɖi ɖe be dziwò. glory givers, glory to God. In fact, let's even pray right now. Mina mía akafui Lord, we azɔ. thank you that you give us such purpose in our lives to live a life that's not just for ourselves, but is beyond ourselves. It's for the one who made us, who created us, and through Jesus' blood recreated us, that we can give all the praise and honor to you. What a place of wholeness, what a place of joy that is. Help us by your Holy Spirit to do that every day of our life. Amen. Amen. This goes, He came to live, live a perfect life. He came to be the living what I like. Came to die so we'd be reconciled. Came to rise to show his power and might. That's why we praise him. That's why we sing. That's why we offer him our everything. That's why we bow down and worship this King. 'Cause he gave his everything. 'Cause he gave his everything. Oh, he came to live, live again in us. He came to be our conquering king and friend. He came to heal and show the lost ones his love. He came to go prepare a place for us. That's why we praise him. Oh, that's why we sing. That's why we offer him our everything. That's why we bow down and worship this King. 'Cause he gave his everything. 'Cause he gave his everything. Oh. Let's sing hallelujah together. Hallelujah, hallelujah, like to think that's the word we say. That's the heavenly word. When we feel such gratefulness, praise, and worship in our hearts for the Lord, and words fall short, He gave us this word. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise the Lord. Let's slow it down a little bit. Let's hear a big roar of hallelujah out there. Ready? Hallelujah. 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 Come on, say. Hallelujah. Hallelujah. And that's why we praise Him. Oh, that's why we sing. That's why we offer Him our everything. That's why we bow down and worship this King. 'Cause He gave His everything. 'Cause He gave His everything. Ooh, we praise You like All is said and done, and everyone is gone. Lord, you're really all I want. When the best the world has just leaves me feeling numb. Lord, you're really all I want. All that I long for, all that I hope for is just that sense of you coming near. All that my heart is hungry to have is just one more touch from your loving hand. All is said and done, Lord, you're all I want. That's all it's done now. All. All is said and done, and everyone is gone. Lord, you're really all I want. And the best the world has just leaves me feeling numb. Lord, you're really all I want. All that I long for, all that I hope for, is just that sense of you coming near. All that my heart is hungry to have is just one more touch from your loving hand. All that I long for, all that I hope for, is just that sense of you coming near. All that my heart is hungry to have is just one more touch from your loving hand. When all is said and done, Lord, you're all I want. Say that again. All is said and done, Lord, you're all I want. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. You are here, working in our midst, Lord. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you darkness. My God, that is who you are. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. I'm still expecting the hallelujah of people of dominion. You are about, you are about getting there. You are about getting there. Come again. Amen. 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 He was a military head of state in Nigeria. Enye amegã tatɔ le Quite like what Nigeria. happened in many cases, he willingly handed over power Eye le to a nɔnɔme democratically elected vovovowo government. me la, enye ame si ke woda akɔ na Presented himself to him again. eye wòɖu dzi le ɖoɖoa nu. A democratically elected president of the Federal Republic of Nigeria. Enye Nigeria ƒe And after dutifully serving two President. terms, through a democratic process, Le- once again, he willingly relinquished power and he handed over. Enye president le Nigeria eye enye ame si ke nye ame Though a general, si ke mewɔ wɔa very passionate, tukaɖa enye amegã si ke vɔa Mawu, Mawu vɔvɔ̃ le eya ma me. to establish a breakfast prayer program. Not just to pray for the sustenance and peace and progress in Nigeria, Hey, but es- worldwide. Esime esime ke míetsɔ gbedoɖa ƒe ɖoɖo aɖo anyi la, Connects people, participants, prayer leaders ena be from all continents. amegãwo, nunɔlagãwo, wosɔ vovovowo tso du vovovowo me la, wowɔ wowɔ ɖeka kple mí le ɖoɖo sia me. Asiwaju of the Eye Onigbagbo's. ame si ke ɖe mɔ na mía, yeƒe ŋkɔe nye Ɔsiwado Ɔɖugbagbɔ eye A retired soldier, but not tired. A farmer. A holder of doctorate degree in theology. He says, I'm not a pastor, but he preaches. He teaches Sunday school. He even established and builded a chapel for public worship. I'm talking about none else but Baba, Doctor, Chief, General Olusegun Obasanjo. Baba, you are welcome, sir. Children of God, praise God. Mawu kafukafu na Aƒetɔ. Praise, praise God. Kafukafu ne Aƒetɔ. Praise, praise. Mebe kafukafu kafukafu ne Aƒetɔ. Children of God, Mawu viwo, I thank God Almighty, meda akpe na Mawu ŋusẽkatãtɔ, the creator of heaven and earth, ame si ke wɔ dziƒo kple anyigba. your creator and my creator, Wò wɔla kple nye wɔla for this wonderful opportunity le mɔnukpɔkpɔ gã sia mea, that God has given to me Mawu ɖe mɔ nam be through the invitation to nye kpekpe kpekpe ko wɔ nam va teƒe sia me la, míaƒe pastor, leader míaƒe kplɔla of Deeper Life agbedoto ƒe Christ Church. hamea. Pastor, thank you for Pastor, your kind invitation. akpe nɔ na kpekpe tɔxɛ si ke nèwɔ nam. When you visited me yesterday, Esime ke wova gbɔnye tsɔ va yia, and you invited me, wokpem. I did say that Eye megblɔ be whatever I was, I would be doing, nu I will have si to set ke it aside. le asi ɖoɖo si ke le asinye be mawɔ la, matsɔ ɖoɖo ma ɖo akpa ɖeka eye mava. Children of God, Eye Mawu viwo, yesterday I was told that etsɔ va yi megblɔ na wo this be crusade has been going round dutoƒomɔnya kaka si ke wole wɔ le Nigeria katã to ɖe another city. du du vovovo yi ɖe du vovovo me la, azɔ la, To Abeokuta. eva ɖo Abeokuta. The ancient city Enye and edu xoxo the na capital mí city of Ogun State. eye enye dufia na Ogun Let State. me add to the welcome that you must have received Eye mina mado woezɔ na that you are all welcome na to nyɔnu Abeokuta. si ke the zɔn capital va of Ogun Abeokuta le Ogun State. I did say yesterday Eye megblɔ tsɔ va yi be ɖe when you consider ne ne what is going on in our own country, ne kpɔ nu si ke le What is ye dzi le going on míaƒe in West duwo me Africa? le Afrika ƒe what is duwo going katã on me in the continent of Africa, le Afrika ƒe duwo and what katã is me la, going nu si on ke le in dzi the yim world, le xixia katã godomea, our city, míaƒe dua, our state, míaƒe edu teƒe si le our teƒe sia, country, míaƒe dukɔa, our region of West Africa, eye Afrika ƒe our region continent, and indeed eye Afrika duwo our katã globe, alo our world xixia katã míaƒe xixia katã la crusade of eh, this nature. ehiã dutoƒo mɔnyakaka alea. Yes, Ɛ̃, yes. vavãe. I did say also yesterday Eye megblɔ etsɔ va yi be that some people accuse us Christians ame geɖewo tsɔna nya ɖe of kristotɔwo ŋuti religiosity without spirituality. be wonɔa ŋutilã ƒe agbe eye womenɔ gbɔgbɔ ƒe agbe o. Yes, Nyateƒe. that has been the position of the world Esia nye xixia even in ƒe the time of nyagbɔgblɔ Jesus Christ. eye le Kri- Yesu Kristo ƒe ŋɔli hã But should we wogblɔe. lose hope? Ke nenema wòle ma? No. Awo ɖe, me nenema wòle o, me nenema wòle o. There's no time in the world Eye that things have been bad and that have not been ɣeyiɣi aɖeke children of God mele xixi who menɔ xi stood out. menɔ xixia me kpɔe In the time enye of ɣeyiɣi Noah, gbegblẽ kee Noah stood kristotɔwo menɔ nua nua me va yi kpɔ o. Eye Míaƒe ɣeyiɣiwo wònye be mía ana be nuwo woaɖɔ ɖo. God described Job Mawu la in a way ekafu Yob not many people have been so described. le ale si ke wònɔ agbe ɖo ke ame aɖeke Man who mete fears God, nɔ agbe the man nenema o. who shunned Nyɔ, evil, ŋutsu si ke vɔ̃a Mawu, ŋutsu si ke lé obviously fu an evɔ̃ honest man of great integrity. eye enye ŋutsu si ke nye aŋkuaretɔ. I believe Eye mexɔe se that because of men and women like that le a in mexɔe se Nigeria bena today, nyɔnu sia tɔŋgbe kple God ŋutsu will sia open tɔŋgbewo le Nigeria egbea. his eyes Mawu and ahu he míaƒe will have ŋkuwo mercy eye ave mía on nu this country. le edukɔ sia me. Yes, Ẽ, unless those who do not want to be fair to this country, ame si kewo yes, mele those dzi who be don't want to be woa honest with themselves avɔ̃ Mawu dzi will womele say dzi be that yewoanye all is aŋkuaretolawo well. o la, All is not well. wogblɔ wogblɔna be nu sia nu But then, le nyuie. Naneke mele nyuie if o. we trust in God Ne ne and we believe in Jesus Christ, ne ne all will xɔ be Mawu well. dzi se la, naxɔ eye ne xɔ Yesu Kristo dzi se la, nu sia nu ayi nyuie. Sir, Amegã, thank you once again zi ɖeka ke for akpe giving me the be opportunity. ne nam mɔnukpɔkpɔ. Ma, Míanɔ thank you akpe na wò for doing me the honor of bena paying me a visit. ne miedo bubu nunye eye miva srãm kpɔ le aƒe me yesterday. etsɔ va yi. And you state overseers, Eye mia thank you zimenɔlawo for coming akpe na mi be with my mieva, brother and friend, miva gba kple nɔvinyewo, ŋutsuwo kple xɔlɔ̃nyewo, children of God. Mawuviwo. Whatever may be our situation, Meka ale si ke míaƒe nɔnɔmea le o. whatever may be the condition, let us have faith in God. And all will be well. Thank you. Mawu dzixɔse And nenɔ God mía be si with you all. eme la nyɔ loo. Akpe Mawu yra mí katã. Amen and amen. Amen and amen. The cup of your joy running over. Miaƒe dzidzɔ la ayɔ And your experience agbago of dominion from the ye Lord Jesus Christ that you dziɖuɖu are receiving blibo xɔxɔ will be si miexɔ permanent. tso Yesu gbɔ la anɔ anyi And na it will mi take you to great ɖaa. heights in Jesus' Akplɔ mi name. ayi ɖoƒe kɔkɔwo le Yesu Another ƒe ŋkɔme. amen. Gblɔ na ke be amen. One of the earliest descriptions of our Father in the Lord, Míatɔ the gbɔgbɔmetɔ General Superintendent of the Deeper Christian agbedeto Life Biblia Ministry hamea ƒe worldwide, eh, hamea is katã dzi kpɔtɔa a man of matchless ƒe grace eh, with the rigorous agbenɔnɔ demands of ɖeɖefiawo the dometɔ academia. ɖeka nye be enye ame si ke nɔ nufiafia ƒe akpa dzi. But for over 50 years, Eye ƒe blatɔ̃ sɔŋ our va Lord yia, Jesus Christ Aƒetɔ Yesu has Kristo translated him ekɔkɔe from tso a master nufiala methodological mathematician nufi eh, a- akɔntabula to a be mountain moving nufiala minister of God. ƒe dɔwɔla wòva nye ame si If you ke are clapping, ƒoa clap. nu ye to nana mɔ le It's for amewo you, ŋkɔ. it's because of you. Ta tawoe. Thank you. Akpe. Our General Superintendent Agbeteto Biblia hamea katã in the army takpɔtɔ of the Lord, ame si ke ganye aƒetɔ la ƒe aʋaŋkɔnɔla depopulating hell enye ame and si ke expanding the kingdom. tsɔ eɖokui ɖo anyi be yeana Mawu fiaɖuƒe la nakeke ta. Congratulations, you are here today. Akpe be egbea hã nèle teƒe ya be In the dominion from Christ. nàxɔ dziɖuɖu tso Kristo gbɔ tɔxɛ The last day le of the program ŋkeke began mamlɛ tonight. ya dzi le egbe ƒe ɖoɖo yi ke wɔm mi le ame ke ɖo to. It was Noah when the entire world Esime became kekeke so bliboa corrupt katã after va creation. gblẽ woƒe zɔzɔmewo la, woyɔ ŋutsu aɖe be It Noa. was John Wycliffe in 1300. Le ƒe akpa ɖeka alɔfa tɔ̃ me It was mawoa, Martin Luther woyɔ ame aɖe be Martin Luther le ƒe akpe ɖeka alɔfa enewo me. It was John Wesley John Wesley in 1727. le eƒe akpe ɖeka alɔfa andre mawo me. It was D.L. Moody Enye D.L. in Moody 1857. le ƒe akpe ɖeka alɔfa andre mɔ ke me. Eye 1904, le to ƒe mention a few. akpe ɖeka akpe ɖeka alɔfa ene mawoa, ame mɔ yiwo katã yɔm melea, To welcome mikpe ɖe nunye ne mía akpe mawunyakakala tɔxɛ le míaƒe ɣeyiɣia me nufialagã Dr. F. William Kumuyi. Akpe na mi. Praise the Lord. Kafukafu ne Mawu. I know that you have received Menye bena quite a lot mixɔ nu si ke since we started, Aƒetɔa dzi be yeana mi and I believe eye mexɔe se this final be day, gbeŋkeke mamlɛtɔa dzia, your cup miaƒe will run over. kplu la ayɔ akpa go. Haleluya. Your bucket Miaƒe tɔka will run over. eha la yɔ kaka la gba go. Your drum Miaƒe drone yi mi kɔ va la ayɔ kaka la gba go. was started Míedze gɔme on Thursday le talking about yawoɖa ƒonu tsɔ ku ɖe dzeɖoɖo blibo xɔxɔ ŋuti. Míeɖe afɔ yi edzi tso ɣema yi me ke va se ɖe egbe ŋkeke mamlɛtɔ sia dzi. Eye míegale kpɔtɔ le ƒoƒom na mi tsɔ ku ɖe dziɖuɖu blibo ŋuti. to set your mind Medi be like you nawɔ set nyamesoso your alarm. abe ale yi ke wo woreglena wɔtsi ene eye wò susu nanɔ nu si ke Mawu be yeatsɔ na wò dzi elabe egbe la anye ezã si ke me nàxɔ nu tso Mawu si me. Ezã ya Mawu dzatrɔ gbugbɔ wò nuwo na wò yeye. Nu yiwo katã susum nèle, nu yiwo katã le dzrowòm, nu yiwo katã be gbe nèdo ɖa tsɔ ku ɖe dziɖuɖu kpɔkpɔ ya ŋuti la, fiẽsi ya Aƒetɔ ana be tɔkawa ela yɔ kaka la gba go ele eme va ge na wò. Whatever the challenge, Nu ka ke nye aɖika yiwo katã le mɔ dzi na wòa, magblɔ na wò be Mawu ma yi ke le nenema etsɔ egbe kple mavɔmavɔ la, ebe nye nye Mawu nyemetrɔna o. Mía Ɖela Yesu Kristo enye ya ma etsɔ yi va yi. Nenema ke gbe kple etsɔ yi ke la gava le agbewò me la, mado kpo nuwo wɔwɔ na wò. Fika wò ame ma ɖe hã kɔ asi ɖe dzi tutugba míado gbe ɖa fofo le Yesu ƒe ŋkɔ dzi le fiẽsi ya. Mekplɔ ame sia ame, ame ɖe kpekpe, ame sia ame le teƒe vovovovo yiwo wole ŋkɔnye sem gaƒoƒo ya me le radio dzi, le television dzi, ame ɖe kpekpe yi ke le ɖeka me kpakple mi le yaʋalawo dzia, medo gbe ɖa be ɖɔli dziɖuɖu blibo kɔkɔ ya kɔ ɖo va gbe dzi le Yesu ƒe ŋkɔme. whatever Nu ka ke is necessary ehiã la, and sweep away nàtsɔe nakplɔ akplɔ nu ɖe kpekpe abe ale wotsɔna hã kplɔna nu ƒiaƒiaƒia kplɔe dzo nàtsɔ nu nyuiwo kɔ ɖe míaƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔme. Ŋusẽ neva zã ya me, nukunu netsɔ zã ya me, xɔxɔ neva me zã ya me, katoto neva me zã ya me, dɔyɔyɔ neva me zã ya me, amewo nexɔ ŋusẽ blibo, ame sia ame yi le teƒe ya kple ame sia ame yi ke le se ŋkɔnye la, mike to, O Yehowa, ɖo wò ŋusẽ ɖo ɖe woƒe agbe me loo. Akpe na wò be mexɔe se be ewɔe vɔ. Afofo meda akpe na wò be nètɔ nam. Le Yesu ƒe ŋkɔa dzi ye míedo gbe ɖa le. Mawu yra wò loo, Mawu gayra wò ke loo, nɔ anyi le Aƒetɔ ƒe yayra me. Fiẽsi ya, esi ke míeva va ɖo taƒonya gbɔ na dutoƒonyanyui kaka ya, si ke be tanyenye dziɖuɖu blibo xɔxɔ la magaƒo na mi le Biblia me, eye kpekpe sia kpekpe ke to nyuie yi nàse le fiẽsi ya. Kpukpui ɖe kpekpe yi ke woaxlẽ nu le fiẽsi ya, Mawu le ŋlɔ ge ɖe agbewò dzi. Gomekpɔkpɔ be míaxɔ dziɖuɖu blibo le Kristo me gomekpɔkpɔ wònye, si ke Mawu le na wò, le nam, le na mía katã, yi ke Mawu na ame sia ame, ame sia ame yi ke ayɔ Aƒetɔ la be ŋkɔa, gomekpɔkpɔ be míaxɔ dziɖuɖu blibo le Kristo me. Romatɔ ƒe agbalẽ ta nyi, kpukpui gbãtɔ. Woŋlɔe ɖi bena, Eya ta azɔ, eya ta azɔ, eya ta azɔ, fɔbubu aɖeke meli na ame siwo le Kristo Yesu me la o, ame siwo mezɔna le ŋutilã nu o, negbe le gbɔgbɔ nu. Ekpea nu ve le teƒe ya, ŋutilã kpakple gbɔgbɔ. Abe ami kple etsi ene la, wometsakana oa? Ŋutilã kple gbɔgbɔ hã wometsakana o. Ame yiwo le ŋutilã mea, ŋutilã, ŋutilã, ŋutilã ƒe dzodzidziwo, ŋutilã ƒe ɖoɖowo, wowɔna gazazã ɖe ŋutilã ŋuti, nu vovovowo, ŋutilã, ŋutilã. Ame mawoa, wole akpa ɖeka ye wo ŋutɔ wobu fɔ wo ɖokuiwo. Eye azɔ, ne míetsɔ míaƒe gbɔgbɔ, míaƒe luʋɔ, míaƒe ŋutilã, míaƒe agbe, míaƒe dɛ, míetsɔ míaƒe tsã yi ke va yi va na Aƒetɔa, ye Kristo, mía Ɖela, Kristo, Xɔnametɔ la, e, e, eɖe mí be míaganye kluvi na ŋutilã o. Evelia, míewɔ numetoto be míatrɔ zu nuwɔna yeye, míatrɔ zu gbɔgbɔmeme, ŋutilã kple gbɔgbɔa. Mate ŋu anyi vea tɔ ɖe du o. Womenyena vea tɔ ɖe edua be yele ŋutilã me, agabe agabe kwasiɖagbea ele gbɔgbɔ me, dzoɖagbea be yele ŋutilã me ao. Mate ŋu axɔ gbɔgbɔa ƒe kesinɔnuwo le dzoɖagbe, eye nu gake koa, woawɔe magava kpɔ o le ŋutilã ƒe dɔwɔnawo me o. Ɖeka ko wotsiana ebe mí ame siwo vavã va Kristo gbɔa, ebena fɔbubu aɖeke megali na ame siwo le Kristo Yesu me la o. Am, wova, wotsɔ woƒe agbewo na Yesu. Wova ɖe, wotrɔ le woƒe dziwo me tsɔ wo ɖokui na Kristo. Wova ye Kristo ƒe ŋusẽ etrɔ woƒe agbenɔnɔ, etrɔ woƒe dzɔdzɔme. Ye Kristo ge ɖe woƒe agbe me. Le esia ta la, azɔ le Kristo Yesu me. Eye Biblia bena woawo ya womezɔna le ŋutilã nu o, egɔme be nu xoxowo nu va yi, nu, nu xoxowo katã wo nu tso, azɔ wozɔna le gbɔgbɔ la nu. Kpukpui velia, kpukpui vea gblɔ be, Elabena gbɔgbɔ, si ke nye agbe si le Yesu Kristo me la ƒe se la xɔm. Exɔm. Èkpɔ Paulo nɔ ƒo ƒom na ame sia ame le teƒe ya. Ele ƒo ƒom tsɔ ku ɖe ame yiwo trɔ dzime, ame yiwo ƒe agbe trɔ, ame yiwo trɔ megbe do agbe xoxoa, ame yiwo trɔ woƒe agbe tsɔ na Kristoa. Menye be nye pastɔ, nyanyuikakala, alo exlɔ̃na nu ame, eƒona to ɖo na amewo. Ekpe ema eganye nu bubu na wò be ɖe na axɔ enyo be subɔsubɔ yi ke tsɔ ele na amewo la, ele be wò ŋutɔ nakpɔ gome le eme. Eye Paulo be ɖe mi mezɔna le nuka ŋutilã me vɔ mi zɔna le gbɔgbɔ me. Ebe etsɔe wɔ ye ŋutɔ tɔ. Egblɔ be, Gbã, nya nyuia la ɖe vi na wò ame yi ŋutɔ le gblɔm tutu gbã. Menye be mesusui be mekpɔe be atsɔe de asi na amewo be awɔe wòanye wò ŋutɔ tɔ gbãgbia gbã. Ebena ɖe èse be ebe elabena gbɔgbɔ ƒe agbe si ke le Kristo me la ƒe se la. Xɔm tso eye ŋutɔa woxɔe tso nu vɔ̃ kple eku ƒe se la si me. Ŋusẽ ma yi ke nye Mawu ƒe amenuveve yi ke xɔna ame tona kame la ye wɔna ame ame vona avo tso nu vɔ̃ kple ku ƒe se la si me. Fiẽsi ya adzɔ le agbewò me. Fiẽsi ya akpɔ mevava le agbewò me. Ta mi meva teƒe ya nyagblɔ ko be o, enye hã meva takpekpe ya kpɔ. Enye o mawunya gblɔgbɔa vivi ŋutɔ la. O ɖaseɖiɖiawo vivi nam ŋutɔ la. Ao, nɔvi eva. Ele se nya yawo katã le radio ya dzi bena ɖe agbewò natrɔ, dzimetɔtrɔ ŋutɔŋutɔ nage ɖe mewò ale be nàte ŋu agblɔ be, Ẽ, Aƒetɔ ma, Kristo, Ɖela, Xɔnametɔ la, exɔm, ena mevo, nɔvinye navo. Kɔsɔkɔsɔ mawo, eka mawo yi wobla o, gbegblẽ, agbe gbegblẽ nɔnɔwo, makɔmakɔnyenyewo, nu vɔ̃ɖi yiwo katã le mewòa, Adam ƒe dzɔdzɔme ma yi ke tsi mewò, yi ke anɔ ziɔ ɖe to, anɔ ziɔ ɖe toa, Aƒetɔ la dza xɔ wò tso woƒe asi me le fiẽ sia, atrɔ agbe wò keŋkeŋ, eye nɔnɔme wò la trɔ. Takpɔkpikpi blaeve-vɔ-asiekelia, blaeve-vɔ-asiekelia gblɔ be, Elabena ame siwo wònya ɖi la, enya be nèle teƒe ya va ge, enya be nèle radio ya gbɔ nɔ ge le fiẽ sia, eye nàbia Aƒetɔ be ɖe, Aƒetɔ, Nu ka ta dziɖuɖu blibo ya su asinye ɖo? Enyae la, ebe ame siwo wònya ɖo ɖi la, eɖo wo hã ɖi be woanye Via ƒe nɔnɔme tɔgbe. Ekpe ame Mawu ƒe taɖodzinu ma be Mawu Vi la, Kristo, yi ke si dziɖuɖu blibo le ɖe nu vɔ̃ dzia, Ekpɔ dziɖuɖu ɖe enutilã dzi, ekpɔ dziɖuɖu ɖe Satana dzi, ekpɔ dziɖuɖu ɖe nu vɔ̃ɖi kpakple nu gbegblẽ yiwo le xexea me dzi. Azɔ la, edzidzim be ewò, ewò hã yi ke le ɖo to me axɔ agbe wò zã ya me. Mebe ela, ela trɔ gbogbo la gbã wò la wɔ yeye gblɔ na be amen. Ela gbogbo la trɔ nɔnɔme gblɔ na be amen. Ela trɔ gbogbo awɔ yeye gblɔ na gblɔ ke be amen. Eye awɔ be ɖe na naɖi Kristo ƒe nɔnɔme tɔgbe bena wòanye ŋgɔgbevi le nɔvi geɖewo dome. Eya ta fiẽsi ya maƒo nuƒo na wò tsɔ ku ɖe wò gomekpɔkpɔa ŋuti. Gomekpɔkpɔ wònye be míaxɔ dziɖoɖo blibo tso Kristo gbɔ. Nu tɔ̃ ye matsɔ fia mi. Nu gbãtɔ lia, míaƒo nu tsɔ ku ɖe Kristo gbɔ vava. Axɔ dziɖuɖu kelilitɔe va Kristo gbɔ, naxɔ dziɖuɖu kelilitɔe. Nu velia, anɔ Kristoa gbɔ gbã eva. Ele gbɔ vɔ. Ele eyama me. Ele edzi kpakpli hena dziɖuɖu blibo kɔkɔ. Ayi edzi kpakple Kristo hena dzeɖoɖo blibo kɔkɔ. Ye nu tɔ̃lia míakpɔa ye nye ale yi ke mía anyi dziɖulawo. Ekpea Kristo la enye dziɖula sesẽtɔ. Kristo la enye aƒetɔ gã aɖe. Eya la eɖua dzi gbe sia gbe o, ezã yo, ŋkeke me yo, ye ŋutɔ ɖekae li o, yebe nusrɔ̃lae le egbɔ o, Yesu ya eɖua dzi afi sia afi. Fi ka ke woɖale o, Abosam mate ŋu ava be yeable ɖe ŋuti o. Gbeɖegbeɖe, Yesu womeblenɛ ɖe nu o, ame aɖeke mate ŋu ava flu aye nɛ o. Gbeɖe, ao, abe o Yesu, Yesu, míaɖe kpa, míaɖe kpa, míaɖe kpa, matsɔ nu ya ɖeke na o. Ne metsɔ nu ya ɖeke kɔa, ne tsɔ nu ya, a, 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 ne metsɔ nu ya tsɔ nua, a, anui. Ne metsɔ eɖeke na woa, Yesu míagblɔe. Ne metsɔ vivisesea na woa, xɔe tsɔ de akpo me. Gbeɖe. Ame aɖeke mefluna Yesu o, ame aɖeke meblenɛ nu o. Yesu la, dzeɖoɖo blibo, blibo ye le egbɔ, eye le ŋkeke me o, le zã me o, le gaglãgbe o, le bebe me o la, le amewo gbɔ o, amewo meli o, Kristo la, dzeɖoɖo blibo le esi ɣesiaɣi. Gamea su be wò hã nàxɔ dziɖoɖo ya. Dziɖula ye wònye ɣesiaɣi, gaƒoƒo sia gaƒoƒo, aɖabaƒoƒo sia aɖabaƒoƒo, nenye be èle Kristo gbɔa, ne èle eyama mea, ne ènyi Yesu tɔa, anye be ŋusẽ ma, dziɖuɖu ma, Yesu be atsɛkpakpa ma yi ke le esia, ele ne wò hã nawò ge le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mebe anam la. Mebe anam, gblɔe, gblɔe, gblɔe be anam. Yesu anam. Anam dziɖuɖu ma yi ke le hã sia atsɔe nam manɔ zẽ ɖaa. Anɔ dzi kpakple ye nutɔ̃lia meva leke míaɖu dzi kpakple Kristo hena dzeɖoɖo yi woatsɔ aɖɔ na mí. Paulo ƒo ƒotɔ ku ɖe dzeɖoɖo ɖɔɖɔ ya ŋuti. Dziɖuɖu ale be fiakuku Paulo, Yakobo katã nyaɖeɖefia me Yesu ŋutɔ ƒo nu tsɔ ku ɖe fiakuku ya ŋuti be ɖe efia nunɔla nyenye nènye. Haleluya! Esi ke yekplɔ va la, yekplɔ va be nàɖu dzi. Ne ɖu dzi la, woaɖɔ efiakuku na wò. Ale yi ke mía aɖu dzi kpakple Kristo bena woaɖɔ dzeɖoɖo be fiakuku na mí. Ele xɔ gea? Ɖo nu nam la. Eme be ele xɔ ge hã. Ele xɔ ge le fiasia ya. Eye ne xɔe la, ne kpa le takpekpe ya yi ke nye dziɖuɖu blibo kɔkɔ tso Kristo gbɔa, nɔnɔmewoa atrɔ bu tsãtɔ. Mawu ƒe amenuveve, Mawu ƒe ŋusẽ, Aƒetɔ la be tɔtete kpakple eƒe atsekpakpa age ɖe mewò eye awɔ wò yeye. Eye magblɔ na wò be nɔnɔmewoa ele tɔtrɔ ge blibo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gbã, velia, etɔ̃lia, ne ɖe afɔ ma kɔa, nukunua eva su asiwò. Eɖe ɖe afɔ ɖeka, eve, etɔ̃, evɔ tɔtrɔa age ɖe agbewò me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míatsɔe, míatsɔe ɖekaɖeka. Gbã, Va Kristo gbɔ be wòana wò dzeɖoɖo gbawo tso gbe. Nu ka ta wòle be míava? Va Yesu gbɔ. Nu ka ta nye ŋutɔ nyemahlɔ̃ le ɖokuinye si o mahã? Ẽ, ne wò ŋutɔ nèbe yeadze agbagba, ye ŋutɔ yeawɔe kpɔ, ye ŋutɔ yeaʋli le amegbetɔ ƒe nunya, amegbetɔ ƒe nutete nua, nɔvinye, àdo kpo nu. Mawɔe o. Loko ayi dzi ava gɔme, ayi dzi ava gɔme. Eye wò zɔzɔa ma, ma, manyi zɔzɔ ɖoɖo nu o, elabe amegbetɔ ƒe nutete, amegbetɔ ƒe ŋusẽ la mate ŋu akpe ɖe eŋuti be wòakpɔ dzeɖoɖo ɖaa o. Anɔ dzi yim, anɔ gɔme vam, anɔ dzi yim, anɔ gɔme vam. Ya ɖo yia, anɔ balia me, anɔ balia me, eye gaɖo mewoa, ava kpɔ ɖoko le toa tame ɖaa, anɔ dzidzɔ kpɔm, eye aze ko be nekpɔ dziɖoɖo. Vɔ ne va Yesu ya gbɔa, a, ado ŋusẽ wò, eye akɔkɔ wò ɖe dzi. Ese gɔmea? Enya. Ne eva Yesu ya gbɔ ɖe, ana be azɔliwoa anɔ yiyim ɖe ɖoɖo nu tso gɔme, anɔ dzi yim, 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 eye gɔmedzedzea nye dzimetɔtrɔa. Egbe trɔ dzime, ye ɖe asi le nuvɔ̃ ŋuti, tsɔ agbe wò na Yesu be ne kpatse na wò koa, anya bena azɔlia dze gɔme ma, anɔ kɔkɔ wò, anɔ kplɔ wò, gbawo tso gbe, gbe sia gbe. Aƒetɔa be ŋusẽa la kpɔtɔ anɔ mewò, anɔ kɔkɔ wò, anɔ do wò ɖe dzi, anɔ ŋkɔ yim, anɔ ŋkɔ yim. Me nenemae wòava eme na wò ma le Yesu ƒe ŋkɔ me. Korintotɔwo ƒe agbalẽ velia, tame atɔ̃, kpukpui ame wuiene. Korintotɔwo velia, tame atɔ̃, kpukpui ame wuiene. Egblɔ be, Elabena woada akpe ne Mawu, nana Mawu yi ke nana mí, nana mí dziɖuɖu gbawo tso gbe le Kristo me. Ne va Yesu gbɔ, ele eme vɔ ma. Yesue na nètrɔ ke ele eme. Wotsɔ nu vɔ̃wo ke woa ke le Kristo me. Yeƒe amenuvevea ava, eƒe amenuvevewo tsɔ ɖe mí. Mawu ƒe nunanae menye mía ŋutɔ nya be nutete ye o. Amenuvevea ge ɖe wò agbe me. Amenuvevea na be nètsɔ ɖokuiwò na Kristo la, akpee nàda nɛ be eyae nana nana míekpɔa dziɖuɖu ɖaa le Kristo me eye wòɖe yeƒe nɔnɔme ɖe go fia mí le nuwo katã me. Ebe le teƒe sia teƒe le afiwo katã, nenye bena amenuveve ge ɖe agbewò mea, na agbe yeye ge ɖe mewòa, ne Mawu ƒe ŋusẽ, Mawu ƒe amenuveve ƒe ŋusẽa ge ɖe ame ɖe ƒe agbe mea, ebe ɖe le teƒe sia teƒe, a, nɔnɔme sia nɔnɔme me, le emɔ dzekpli sia mɔ dzekpli, fi sia fi ke wòhiã be nawɔ nyametsotsoa, awɔ nyametsotsoa le Kristo ƒe akpa dzi. Awɔe kelilitɔe edziedzi ɖe ɖoɖo nu ana be nàkpɔ tseɖoɖo leke wòvana eme ɖo. Gbã, wovana Yesu gbɔ. Ne eva Yesu gbɔa, ame si ke trɔna ame ƒe agbea, Yohanes ƒe agbalẽ ta ade, Yohanes eta ma ade, kpikpi blatɔ̃ vɔ adrelia, ebe nu siwo katã Fofo la tsɔ nam la woava gbɔnye. Ebe nu sia nu si ke Fofo la tsɔ nam la, menye ame ʋɛ ɖe o lo, menye ame vi ɖe o lo, me dometɔ ɖewo o lo, Fofoa ɖe, ele lé ŋku ɖe ŋutiwò, eye yeƒe didi be ɖe na, na, nàxɔ nu gã aɖe yi ke mexɔ kpɔ o. Etoa ɖe, ele lé ŋku ɖe ŋutiwò la, be nu sia nu yiwo katã le anyi, asiwò le anyigba dzi ɖe, mekpɔ su haɖe o, mekpɔ su la na wò dziɖuɖu kpakple nu tɔtete haɖe o. Azɔ ɖe, Enɔ ɖokuiwò biam se be, O Mawu, èle hafia? Medi be agbenya, agbenya netrɔ la. Medi be ɖe agbenya matsɔe na wò wu ɖekea la. Egblɔ be ɖe ye ta fiẽ sia nèva ɖo. Èva le radioa gbɔ le se nya ya ɖo. Mawu ana be mate ŋui oa? Atɔ zu nutete nuwɔwɔ na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Haleluya! Èse egɔmea? Ɛɛ, ampul, ampul akaɖia. Ele afi ma lo. Ampula ele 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 gli ele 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 ampula ele ampul be toa me. Vɔ ne womekpɔ tsa eka nɛ oa, mate si o ɖe. Ampul ma ete ŋu ete ŋu xɔ asi ɖe kpekpe. Ete ŋu xɔ asi ɖe kpekpe ɖe kpekpe. Anɔ afi ma, anɔ afi ma, anɔ afi ma, ame sia ame anɔ kpɔm be lolo, etri, ena kpɔ wu ampul kpɔtɔewo katã. Meka le wò lolo, meka le wò nya kpɔ, le ke meka le ke wò nya dodoe o. Nɔvi, ne wometsa latriki ka nɛ oa, ampula mesisi ge o, masi o. Akpata nɔ afi ma. Vɔ gbeyigbe ke nètsaka latriki ka ye nètsɔ ɖo glia me eye nègbe si kɔa, evɔ vam edzoƒe sina. Haleluya! Fiẽ sia kekeli neklẽ ɖe agbewo me. Elabe dzimetɔtrɔ ye la ye wɔnɛ la, ne eva Yesu gbɔ ye numɔ katã va na ame. Eye Kristoa, ne ele egbɔa, eya ana be agbewò la klẽ, ana be agbe yeye adze gɔme na wò, ede yeye la ge ɖe mewò. Ebe, Nu sia nu si Fofo la tsɔ nam la ava gbɔnye, eye ame si vaa gbɔnye la, ewòe ma, ewòe ma, ewòe ma, ewòe ma la. Oo, mele kpɔ o be èle kpɔ agbewòa, èle de ŋugble tso agbewòa ŋuti, èle gblɔ bena, Oo, esu nenemae. O, ŋkatɔ be nya ye o. Ɖevitsi ame ko madzɔ nɔ tsɔ yi ɖaa. Ŋkatɔ be nya ye o. Gbɔdzɔgbɔdzɔe ame ko manɔ esu esu nenema ye. Agbe vɔ̃ ya ko manɔ nɔ tsɔ yi ɖaa. Esu nenema ye. Nu gbegblẽ ko nya manɔ tsɔ yi ɖaa. Esu nenema ye. Azɔ meva. O, nya ma le yi na wò la. Ele yi na wò la. Gblɔ be, Azɔ mele va Yesu gbɔ la. O, meka ye nya le yi na hã. Ewoe, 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 ewoe. Fiẽsi ya, ne eva Yesu gbɔa, Yebe ŋusẽ, yebe amenuvevea aklẽ ɖe agbewo dzi. Ebe ame si ke vaa gbɔnye la, nyemele eƒu ge gbe akpɔ o, nyematsɔe aƒu gbe o. Axɔ wò atu wò fiẽsia, ado dzaa na wò fiẽsia. Yeƒe amenuvevea ado dzaa na wò, nàge ɖe eƒe ŋusẽa me. Yeƒe amenuvevea axɔ wò Eye nu yiwo èle kpɔ mɔ na be, Oo, nyemagawɔ eya ke o la, nu ya magbanɔ ɖu dzinye ke o la, nɔvinye fiẽsi ya, Aƒetɔ la ana be nyametsotso yi ke nèwɔna atsɔ nyametsotso ma atsɔ ɖɔli kpakple agbe yeye de mewò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nyaɖeɖefia, ta la vɔvɔ ve, kpekpe ame wuiadre. Eye Gbɔgbɔ la kple ŋugbetɔsrɔ̃ la gblɔ be, Va! Eye ame si ke le eƒe ŋkɔ sem la negblɔ be, Va! Eye ame si tsikɔ le ewum la neva. Egbea, tsikɔ le wu wò. Tsikɔ le wu wò ɖe enu kɔkɔ aɖe ŋuti, enu nyui aɖe ŋuti yi ke mexɔ kpɔ o, yi ke mesu asiwò kpɔ o. Neva Aƒetɔ. Agbe yeye ya, agbe dzɔdzɔe ya, agbe ya yi wotrɔa, ele dzrom veviɖe ŋutɔ. Ebe ɖe ame si tsi kɔ le ewum la neva, eye ame si lɔ̃ la, ewòe ma lo ŋlɔ ŋkɔ, ŋlɔ ŋkɔ o. Ame si lɔ̃ la, ete ŋlɔ ŋkɔwò ɖe afi ma. Ame ekpea lɔlɔ̃nu le mewòa? Ele dzidzima? Ele dzrowòma? Lɔlɔ̃a, lɔlɔ̃nua le mewòa? Ame si ke lɔ̃ la, nexɔ agbetsi la no faa. Ame aɖeke maxɔ tewòƒe o loo. Ebe nexɔe la, ekpea ele kɔ abe nuɖuɖu ele afi ma le agba me. Na dɔ lé wò nyawonyawoa, Wobe ɖue. Etsi le kɔpoa me. Ne tsi kɔ le wò nyawonyawoa, nu, nu tsiae. Ebe dzideƒo le asiwòa, ne nyawonyawoa egbɔdzɔ ye le dzi be va gbewò ne trɔa, nɔvinye tsɔe la, agbe yeyea le Aƒetɔ Yesu gbɔ la, eli na ame sia ame yi ke gbe le lɔlɔ̃m ko. Ebe ne amea gbe lɔ̃ ko ne tsɔe, ne tsɔe, ne tsɔe. Ebena ne xɔ agbetsi la no faa. Fiẽsi ya nèva Yesu gbɔa, Aƒetɔ la matsɔ wò ƒu gbe o. Ela trɔ agbenɔnɔ wò. Ela trɔ agbenɔnɔ nye. Atrɔ nye nɔnɔme. Dziƒo nese ŋkɔwò nagblɔ nam be, Amen! Egbee nye gbe la. Emɔ katã le eme va ge le fiɔsi ya. Nye eva Yesu gbɔ. Akpa velia zɔ. Akpa velia le teƒe ya. Enya, eyi ke menɔ suku yi dem la, le gɔmedze suku yim la, ame aɖewo vana sukua pɛ. Abe aleke nye hã meva ene. Eye enyae nye be, nenye be míele xɔ gbãtɔ, xɔ velia, xɔ tɔ̃lia, ame aɖewo megava yina edzi o, eye wome wɔna nyametsotsoa be yewovana sukua ya vɔ womate ŋu ayi edzi o. Eye agbea me hã Yi ke míele dzi yim ma, ame aɖewo vana, wovana dona go nɔnɔme ɖewo, ye wogblɔna be, O, akpe ne Mawu ɖe ame ya ɖeke, nyɔnu ya ɖeke, asi me sia ɖeke be nuwo trɔ nɛ. Wova, vɔ wo dometɔ ɖewoa, womete yi azɔlia dzi o. Ɖe medona go ame aɖewo yiwo woɖona gɔmeɖokpe anyi, exɔtutuawo dzena egɔme nyuiɖe, gakea exɔa tsina kpo dzia, wovana eye wotrɔ va zuna xɔ tsiakpo dzi. Ame geɖewo li nenema eye mɔa dzia enuwo katã kaka, enuwo ka atabu enɔbu eye ne wodze egɔme ko wotsia kpo dzi. Vɔ nye ya tɔnye mayi nenema o. Mebe tɔnye manye nenema o loo. Gblɔe, gblɔe, gblɔe. Nenye be Míeyi suku ye míeva suku, míedze egɔme, míeyi edzi eye ne míeva tɔ tea, ne megayi sukua dzi oa, elabe ebe ame aɖewo va ɖe asi sukua ŋuti. E, kpɔ ɖe nu, ame aɖewo va e, trɔ dzime vɔ viɖe koa, wogatrɔ yi xexea me. Wova Yesua gbɔ viɖe koa, wogatrɔ yi xexea me. Wova xɔ agbe yeyea zã ɖe koa, wogatrɔ yi nu xoxoawo gbɔ. Ekpɔea, vovototo ma ye nɔ Petro kpakple Yuda Iskariɔt dome. Ame ɖeka eya yi azɔlia dzi, ame kemɛa, Yuda ya, eya eva, eva, eva ɖe asi le azɔlia ŋuti. Nye ya, nyemaɖe asi le azɔlia ŋuti o loo. Nye ya nyemava ɖe asi le eŋuti le mɔ dzi o loo. Akpa velia, eya ta akpa velia yi edzi kpakple Kristo hena dzeɖoɖo blibo xɔxɔ yi azɔlia dzi, yi azɔlia dzi kpakple Kristo hena dzeɖoɖo blibo xɔxɔ. Kpɔe ɖa, matsɔ fia wò. Yohanes ƒe agbalẽ ta nyilia me, Yohanes, eta nyilia, kpikpi blaetɔ̃ vɔ ɖekɛlia, tete Yesu gblɔ na Yudatɔ siwo xɔ edzi la bena, Wova, wohã woʋu eme la, woawo hã wotrɔ dzime la, woawo hã woxɔ Yesua dzi se. Gake egblɔ be, Ne, ne mienɔ nye nya la me la, ne mienɔ nye nya la me la, ɖoɖo ɖe le nua ŋuti, ne ènɔ nye Yesu ƒe nya me, dzimetɔtrɔ ƒe nya yi nèsea, nèkpɔtɔ lé eme ɖe asi. Ŋusẽ be nya nèsea, èlé eƒe nya me ɖe asi. Yesu ƒe nya yi ke nye amenuveve ƒe nya, èlé enya me ɖe asia? Ebe ne mienɔ nye nya me la, ekema nye nusrɔ̃la vavãwo mienye. Ekpea nyati ma be mianɔ nua me. Eva enyo. Anɔ Yesua gbɔ. Akpɔtɔ nɔ egbɔ. Anɔ yeƒe nya me egbe sia sia gbe. Anɔ afɔ ɖem kpakple Yesu. Yesu na ɖe afɔ ɖeka, eɖe ɖeka. Yeƒe amenuvevea anɔ biae be nenɔ eƒe agbe me. Ema me ko hafi ko nànye yeƒe nusrɔ̃la si ke la xɔ dzeɖoɖo blibo. Ekema le ŋkeke mamlɛtɔa dzi la, ekpe amewo abe abe Enɔk ene, wozɔ kpakple Mawu, womenɔ te o loo, wokpɔtɔ le azɔlia dzi. Womeva tɔ te ɖe mɔa dzi o la, womeva tsi mɔ ta o. Wokpɔea? Eye Mawu va kɔe dzoe. Efi ma yi nyea mele loo. Mebe dziƒo ma yim nyea mele. Vɔ ènyaa, nenye be eɖo bɔs le yi eye bɔsa le yi kaka be driver driver tɔte tɔte maɖi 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 mekpɔ ŋɖe le mɔa dzi fifia ɖe dzɔ dzi nam ŋutɔ medi be matɔ te ne maɖi mava ƒle nua makpɔ nua ɖa enua nya kpɔ ŋutɔ driver tɔte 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 eʋua le yi lo nɔvinye mekpɔ ɖo afi yim nele o ame yiwo yina afi yim wolea wonye ame yiwo kpɔtɔ le ʋua me. Vɔ ne wòva ɖi le mɔ dzia, aka ŋutɔ ŋutɔ eva ka o. Fika wò ɖi hã, menya be wò ya nàyi azɔlia dzi. Aƒetɔ neɖo kpe dzi le wò agbe me. Amenuveve kple ŋusẽ be nàtsɔ nɔ Yesua me la, Aƒetɔ le na wò le fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ etame wuietɔ̃. Dɔwɔwɔwo tame wuietɔ̃, kpikpi blaene vɔ etɔ̃lia. Eye esi ƒuƒoƒometɔwo ka la, Nu ka ta? Elabe mí menɔna tsɔtsixɔ me kaka tsɔ yi ɖaa o ɖe. Ne míkpa fifia kɔa, mí mígblɔ amen kpɔ tsia fifia kɔa, evɔ ame sia ame la nya be yebe nɔƒee. Eye ne yi nɔƒe woa, dziɖuɖue la nàtsɔ yi aƒe me. Mebe dziɖuɖu ƒe gbɔgbɔ, dziɖulawo ƒe gbɔgbɔe nàtsɔ yi aƒe me. Ebe esi ke aƒewòƒemetɔwo ka la, Yudatɔ kple trɔ̃subɔlawo zu Yudatɔ siwo vɔ̃a Mawu la dometɔ geɖewo dze Paulo kple Barnaba yome abe ale yi ke míele fifia. Ame siwo ƒo nu na wo eye wode dzi ƒo na wo, woxlɔ̃ nu wo, do ŋusẽ wo, eye wokpe ɖe wo ŋuti xlɔ̃ nu wo bena, eƒo nya ɖe wo nu bena woanɔ Mawu ƒe amenuveve la me. Woanɔ Mawu ƒe nu ka? Amenuveve la me. Ŋusẽwo katã, Mawu Ŋusẽkatãtɔ aɖe mezina ame dzi o. Mezina ame dzi o. Mawu metena nu ɖe ame dzi o. Amenuveve le egbɔ na ame sia ame. Vɔ medza, medza va tsɔe atsi tsi ɖe ŋuti o. Medza va tsɔe la zi ɖe dzi o. Wò ŋutɔe la wɔ tiatia be mava. Ne eva, wò ŋutɔe la tia be yeanɔ egbɔ. Eye medo gbe ɖa ɖe tawò be nànɔ Yesua gbɔ ɖaa. Gblɔe la be nye ya nye kple Yesu kple la nɔ anyi ɖaa. Haleluya! Ale bena ɖe e e e mava gblɔ be ee takpekpe ma yi ke Deeper Life tɔwo wɔ le radio GBA dzi aɖe ee Mawu nya vivi ŋutɔ lo wobe hadzidziwo vivi ŋutɔ lo onu yiwo katã yewo wɔ aɖe o nɔa nyɔ ŋutɔ o gbegɔmeɖela aɖe eye ɖena gbegɔme ŋutɔ lo eye numɔ katã va yi vɔa azɔ ne gatrɔ aƒeme kɔa xɔlɔ̃ xoxoawoa egava yi wo gbɔ gaya gbe xoxoa me ao Ekpea, eɖe fia be ɖe takpekpea meɖe vi na o. Ne va takpekpe me ɖe, xɔ Mawu nya dzi se ɖe, eɖo la nɔ nya me, ye Mawu ƒe amenuvevea nakpɔtɔ nɔ eme, ye Mawu la na wò dzeɖoɖo. Mebe Mawu ŋutɔ la ɖo hiãwo katã tsi na wò. Kolosetɔ ƒe agbalẽ ta ve kpekpe ame asiekelia, Kolosetɔ ƒe agbalẽ ta ve kpekpe asiekelia gblɔ bena, egblɔ bena, Le eyi, elabena Mawu ƒe agbɔsɔsɔ, Mawu ƒe agbɔsɔsɔ, nu yiwo katã dim mílea, le eya godoa, mate va eme o. Wobe eya ma me, eya ma me, elabena Mawu ƒe agbɔsɔsɔ blibo la katã nɔ eya ma me, eya ma me, ŋutilã ƒe nɔnɔme kpekpe wolia, eye wòyɔ mí taŋ le eya ma si ke nye ta ne va Yesua gbɔa, akpɔtɔ anɔ egbɔ. anɔ gbe dom ɖa nɛ gbe sia gbe, anɔ Yesua gbɔ ɖaa, yeƒe nya ala kpɔtɔ nɔ mewò, eye Mawu ƒe yɔyɔ si ke wòtsɔ yɔ wò la kpɔtɔ anɔ edzi me na wò, eye ana be nàde blibo le eyama me si ke nye ta na dziɖulanyenyewo katã. Oo, wòe zɔ wòtrɔ ya va dziɖuɖu ya me. Le gbɔgbɔ me ame do dza na wò, luʋɔ ame do dza nɛ. Gbɔgbɔ wòa kple ŋutilã katã me do dzaa na mi, elabe nu sia nu, nu sia nu, nu sia nu, nu sia nu si ke mele blibo oa, fiẽ sia Mawu ana wòade blibo na wò. Haleluya. Ebe o ŋutsu ya. O ŋutsu nyui ɖe ŋutɔ ye la. Vɔ nane koe ʋe te doe la eye eya ta ye yebe nu ŋutɔ me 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 mekpɔ de blibo haɖe o la. Nɔvinye va Yesu gbɔ. Ele dzi be ade bliboa. Va Yesu gbɔe, nɔ Yesua gbɔe, nɔ Yesua me. Eya Aƒetɔ ana be nàde blibo loo. Nɔvinye nyɔnu lɔlɔ̃tɔ, Aƒetɔ ana bena nu yiwo katã ʋe te le agbewò me, yi ke nana èkpɔna ɖokuiwò be, O, ye, ye pɛ ya. Èkpɔna ɖokuiwò be, O, ye, ao, ye, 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 yeme, yemete le naneke wɔm o la, fiẽsi ya ɖe, va Yesua gbɔ ko ana be ade blibo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ade blibo la, blibo la, blibo la, blibo le eyama me. Ebe míede blibo le eyama me. Ne yi edzi kpakpli, nye hã mayi dzi kpakpli. Eye ana be blibonyenye kple Aƒetɔ ƒe dzidzɔ la ava mewò le agbɔsɔsɔ me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nu gbãtɔ, va. Nu velia, nɔ egbɔ. Nu etɔ̃lia, ne aɖu dzi. Nu etɔ̃lia, nye ya maɖu dzi. Nye ya maɖu dzi la. Enya, nenye be nu enuwo ɖuna dzi o, enuwo ɖuna dzi o. Eye gaɖomewoa, ewɔna nu kpe na wò be agatrɔ dza, agatrɔ tsi tre, agayi ɖe azɔlia dzi, eye agatrɔ tɔ ɖoɖo yeyewo wɔwɔ, atrɔ tɔ dɔ yeyewo gɔme, adze wò tamesusu yeyewo ƒe ɖoɖo gɔme. Ele kɔ abe enuwo, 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 enuwo te ɖe dziwò, enu, edze anyi. Edze anyi zi geɖe ale gbegbe be futɔ makpɔmakpɔ e, e, yi ke tutu o ye edze anyia eye le gblɔ bena, Hm, nyea, me, e, nyemete ŋu wɔna naneke o la, nye amedzo do kpo nu vɔ. Medo kpo nu vɔ. Mato nu be fiẽsi ya vovototo la va. Ne va aƒe ame ma yi ke nana me dziɖuɖu Dziɖoɖo fiẽsi ya ne ve gbɔa, ana wò dziɖulawo ƒe gbɔgbɔ la ge ɖe mewò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye eya ye akplɔ wò va se ɖe esime ke na axɔ efiakuku, dziɖuɖu be fiakukua. Mele kpɔ ame aɖe Mawu le tsɔ dziɖuɖu fiakuku le ɖɔ na wò loo. eye mele kpɔ dziɖuɖu enu dzedzina be fiakuku le ta na o. Haleluya! Eyi na be meke nye ame ma hã. A mi kpɔ mi kpɔ mi a meke nye ame ma mi le kpɔ ɖa ye fiakuku le klẽ le ta ne nyanyanya nenema. Wola be wòasi ma si ya ɖeke, wola be nɔvi nyɔnu ya ɖeke, nɔvi ŋutsu asi me sia aha mese gɔme. O nane trɔ ye ba gbe kpɔ tɔtrɔ ta ye, ye ba gbe ya tɔtrɔ ɖe ge ɖe me ye. O gbɔdɔgbɔdzɔwoa Wodzo le eƒe agbe me. Ah, azɔ mele kpɔe trɔ zu dziɖula. Mele kpɔ nɔvi dziɖula le afi ma la. Mele kpɔ sista dziɖula le afi ma la. O, o, ŋkɔ yeye wòe nye dziɖula le Yesu ƒe ŋkɔ me. Wow. Kpɔe ɖa, kpɔ tugbedze ba le afi ma ɖa. Gasiagamea, wobe neva le yia, ele kpokpokpokpo, ame aɖe melɔ̃na eƒe nya gbɔ o. Ye meyɔe be, Ah, eh, vinye nyɔnuvi, nu ka ŋutɔe nye nya kom na wò ya? Ebe, Ah, nu ɖe kpekpe yi ke nya mewɔna, nye ŋkpɔna ta nɛ gbeɖegbeɖe o. Nu sia nu yi ke mewɔna, nyeme, nyeme, nyemekpɔa tsɔnu le eme o. Agbenya ŋutɔ aɖe, ele ko agbenya ŋutɔ va tsaka ɖe ɖe la, magblɔ na wò be, ɖe, e, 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 ŋutinyawo ma la te ŋu trɔa? Nèbe, E, pastor, ka ɖe edzia? Ŋutinya ate ŋu atrɔa? Mebe, Ɛ̃. Ame aɖe yi ke wɔwɔa, yi ke si ŋusẽ lea, ame si ke si nutetewo katã lea, ɖewohĩ menya o ɖe, tsɔ agbewo de asi me nɛ ko. Tsɔ agbewo de asi nɛ ko. Agbea, eɖa kaka ye o. Agbea nye gege be agbe ye o, nuxaxa be agbe ye o, vevesesetɔ ye o, aɖukliɖutɔ ye o. Oo, akpe, akpe, akpe. Numɔ katã ƒo ta gbadzo vɔ. Haleluya! Gblɔ be wodzo. Eye azɔa, ekpea dzimetɔtrɔ koe egbe trɔ dzime kɔa, agbe yeyea hã vana zi ɖeka. Eye mele kpɔ o, mele kpɔ o, ele ŋkuwò me le klẽ. Mele kpɔ fiakuku yi ke le klẽ le da zo nyanyanyanya. O, azɔ tso fifia dzi ɖe, azɔliwòa ŋutɔ ɖeɖea. Haleluya! O, ele ɖe fia be wobe sista dziɖula gbɔna. Wobe sista dziɖulae ma gbɔna. Dziɖula, sista dziɖula ma fika wò ɖe hã. Haleluya! Tɔtrɔa va ɖo. Agbe wòakpɔ tɔtrɔ si ke míexɔna be ŋusẽ nanɔ mía si míaɖu dzi, nutete nɔna mía me, eye Kristo ɖeka me ko nu yiwo katã le. Aƒetɔ la newɔe be nàwu dziɖula glo. Kpɔe ɖa le Yohanes gbãtɔ etame atɔ̃, Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ tatɔ̃lia kpukpui ame enelia, Yohanes gbãtɔ tame atɔ̃ kpukpui enelia, Elabena nu sia nu si wodzi tso Mawu me la ɖua xexea me dzi. Nu sia nu si ke wodzi tso Mawu me la, eɖua xexea me dzi. Aleke o? Aleke o? Ɖe ese kpɔa be akpa medzi ne woɖina dewoa? Aha, nenema ye ale wòle zɔa. A, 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 ne gbe kpɔe kɔa, anya be ame ya si Mesia be vi ye. Ale ye nɔa lea, nenema ke vi nyɔnuvia anɔ nema ye. Kpɔ nyɔnuvi ma ɖa. Kpɔ ɖevi tugbedzevi, ɖevi, ɖevi tugbedzevi ma ɖa. Ale wòle zɔ kɔa, ye be ale wòle ƒo nuƒo kɔa, ne kpɔ ŋku dzi nɛ kpɔa, ne kpɔ ye be nuƒoƒoƒo kɔa, agblɔ zi ɖeka be, Ɛɛ, menye asi Mesia aɖeke be vi enyia? Ɛɛ, aha, yɔ, eze ale yi ke nɔa le kɔa, eze na ɖevia ta gbɔ nenema pɛpɛpɛ. Mawu ɖe, ne Mawu mee ne wodzi wò le. Mawu ye dzi wò va eƒe fiaɖuƒea mea? O, ale Mawu alea, nenema ke wò hã nànɔ ye ma. Ame si ke va Kristo gbɔa, ye agbe wòtrɔa, ye nuwo trɔ keŋkeŋ ma. Fiẽsi ya enye zã ma yi ke nuwo la trɔ. Nu sia nu, nu sia nu si wodzi tso Mawu me la, eɖua xexea me dzi, eye dziɖuɖu si ke ɖu xexea dzi la, eyae nye míaƒe xɔse. Nye nyae ma, enyae ma. Ekpea, ema nye ekuraka yi ke la na be nawu, natsaka kpakple Mawu, ye Mawu ƒe ŋusẽ anɔ sra to me o. Ale bena míaƒe xɔse, míaƒe xɔse míatsɔ ɖu dzi kpikpi ame atɔ̃lia. Egblɔ be, Ame kae nye ame si ŋutsu ma nyɔnu ma yi ke ɖua xexea me dzi? Ekpea, nu gbegblẽ yiwo le kaka ɖe xexea me meka ate ŋu aɖu nu ma dzi. Ale yi ke agbenɔnɔ katã wole vovo egbea ɖe, agbea katã woƒo kɔ le anyigba ɖe, meka ate ŋu aɖu nu ma katã dzi. Ebe ame si ke xɔnɛ sena bena Yesu ye nye Mawu Vi la o mahã? Ewòe nye ŋutsu ma yi ke Mawu le dzi fiẽ sia. Ewòe nye nyɔnu ma yi ke Mawu le dzi le fiẽ sia. Eye tso fiẽ sia dzia, tso ŋkeke mamlɛtɔ ya dzia, Mawu la wɔ nàzu dziɖula. Ana be nàzu dziɖula. Eye yeƒe amenuveve ana be wò mate ŋui o, wò enu yiwo katã tsia kpo dzi, nyemate ŋui o, nye ao meka menye, nyea nyemele ɖeke me o la, nyea nyemele ɖe, nɔvinye, fiasi ya ɖe, tɔtrɔ kpata le va, dzimetɔtrɔ kpata le ge ɖe mewò, e, agbe yeye le va no kpata, eye natsoa, nagblɔ be, eyɔ mate ŋui, yɔ mate ŋui, eye aɖe nyemate ŋui o, nyemate ŋui mɔ katã, Woa, wo, wo, enya tsi ma to atso le nu me na wò. Eye azɔ ne yeaƒo nua be o, mate ŋui. Mexɔe se. Gblɔ be, Mate ŋui. To Kristo dzia, to eƒe amenuveve mea, to yeƒe ŋusẽ mea, mate ŋui. Ne ɖi ŋutiwò nenema le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kpɔe, kpɔ, kpɔ kpukpui vevi ya ɖa, kpukpui wuienyia, kpukpui wuienyia. Le Yohanes gbãtɔ ta tɔ̃lia mea, ebe míenye, míenye, míenye apostolowo be míenye la, mawunyagblɔlawo míenye, hameviwo míenye, míenye, bena ame sia ame si ke wodzi tso Mawu me la, Mewɔa nu vɔ̃ o. Egɔme ɖe keto keto keto. Wobe ne wodzi ame aɖe tso Mawu me la, mewɔa nu vɔ̃ o. Nenye be wodzi mí tso Mawu mea, Mawu ƒe dzɔdzɔme etsɔe ƒãna ɖe mía me. Nenye be ame aɖe womedzi tso Mawu me oa, Yesu gblɔ bena, Miaɖi mia, mia fofo Abosam, ye Abosam ƒe dea ye wòatsɔ ƒã ɖe ame ma me. Eye magblɔ ko be, nu vɔ̃a, nu yi nyakpɔ le mea, egɔme ɖe? Enye Satana ƒe dzɔdzɔme si wotsɔ ƒã ɖe ame me ye nye nu vɔ̃. Ne ne nu vɔ̃ enye nu si ke le susu me na wòa, nu vɔ̃ va xɔ dzi me na wò ye Abosam tsɔ yeƒe dẽ tsɔ ƒã ɖe mewòa, eye wòɖu dziwò, eye wòzi na wò ɖe to, ewɔ etrɔ zu ekluvi nɛa, anye be atrɔ zu nu vɔ̃ wɔla. Vɔ ekema ne egblɔ be, Ŋ, etsi kɔ nam. Gblɔe be a, be etsi kɔ nam. Etsi kɔ nam be manɔ Satana gbɔ. Satana gbɔ nɔnɔ tsi kɔ nam. E, ekluvinyenye ya me tsi kɔ nam. E, egege ƒe agbenɔnɔ ya gblɔe la, etsi kɔ nam. Eye ne Yesu be, ao, etsi kɔ na wòa, etsi kɔ na wòa loo, va, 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 tugbedze va va, ɖekadze ma va. Yesu be, nye ya mana wò modzanyi. Fiẽsi ya, wòtrɔ yae la, wòtrɔ yae. Eye ne eva Yesua gbɔa, azɔ wodzi wò tso Mawu mee ma, ekpɔea, etsɔna dzɔdzɔme yeye dena meme. Azɔa, màgate ŋu alɔ̃ awɔ nu xoxoawo ke o. Nu xoxoa màgate ŋu awɔe o. Ekpɔea? E, e, eye amewo ƒe nuwɔnawo, ame yiwo dzi tso Mawu mea, Biblia bena ame sia ame si ke wodzi tso Mawu me la, megawɔ nu vɔ̃ o. Ke ame siwo dzi tso Mawu me la, eya léna eɖokui nyuie eye vɔ̃ɖitɔ la meka asi enu o. Ɖe se nya ya nyuiɖe hã. Magatɔ xlẽ na wò ke. Eye vɔ̃ɖitɔ la meka asi enu o. Azɔ èvo. Mebe azɔ ɖe èvo. Azɔ ametakpɔkpɔ le dziwò. Eye emɔ yiwo katã dzi wotona tsã ablo to internet kple tɔwo dzia, fiasi ya ekpɔ katsotso. Mawu xɔ wò le wobe alɔme eye wola be da alakpa blame naxɔ nuyawo katã evo tso numɔ me eye xexeame ƒe kɔ gbegblẽ ɖo. Elabe megale lɔ̃ nu mawo ke o. Nu yiwo katã mewɔna tsã la, melé fu wo. Azɔ melɔ̃ Aƒetɔa. Oo, melɔ̃ Aƒetɔa. Aƒetɔ, melɔ̃ wò nya gbɔ, melɔ̃ wò nya gbɔ. Eye melɔ̃ wò ŋusẽ yi ke trɔna mea be wòage ɖe menye. Eye ebena ɖe, ana be àlé ɖokuiwò ale be vɔ̃ɖitɔ la makasi nuwò o. Medo gbe ɖa be vɔ̃ɖitɔ la magaka asi nuwò azɔ o loo, magatsɔ yeƒe dɔlélewo la va ka asi nuwò ke o. Gblɔ nam be, Amen. Magatsɔ gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe nukeklẽdodoname ɖeke ava do nuƒo na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Èva dziɖuɖu gbɔe. Èva be yeaxɔ dziɖuɖu. Èva be yeaxɔ ŋgɔgbedede. Kristo neɖo kpe eya dzi le agbewo me le fiẽsi ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Fika wɔ ame ma ɖe? Mele dzi, mele dzi ame ma la, makpɔ masi ɖa la, makpɔ ame ma si ɖa la. Azɔ, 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 azɔ. E, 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 Mawu le dzi ŋutsu ma. Mele dzi nyɔnuvi ma, mele dzi ɖekadze ma. Aƒetɔ la ekpɔ o. Fiẽsi ya enye fiẽsi ma yi ke tɔtrɔ ya ge ɖe mewò. Enye agbea ƒe tɔtrɔ eye be nàxɔ dziɖuɖua. Nu yiwo katã ɖuna dziwò tsã la, fiẽsi ya ewòe la ɖua wò ya dzi. Me sia ame nebɔbɔ ta ne míamia ŋku. Enya vevi ɖe ŋutɔ me. Ŋuti dɔ mídza wɔ le zã ya me. Ne egbe va Aƒetɔ Yesu gbɔ ko la, atutu tsã be nuŋɔŋlɔ yi woŋlɔ ɖe ŋutiwòa ɖa. Eye enu yeyewo la dze gɔme atɔ enu yeyewo wɔwɔ le agbewo me. Nàtrɔ zu ŋutsu yeye, nyɔnu yeye tso fiẽ sia dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Me sia ame nebɔbɔ ta le hadzoea gbɔ. Fika ke nèle o, bɔbɔ ta nàmia ŋku. Ezã ya mea, èle va Yesu gbɔ be Yesu netrɔ wò ŋutinya alo netrɔ wò agbenɔnɔ alo mɔnu mɔnukpɔkpɔ kpɔtiae alo mamlɛtɔe ya, mègana be wòayi do o, mègana wòayi do o. Azɔ yi ke nèbɔbɔ ta ke nu azɔ be Aƒetɔ meva, me, mele va gbɔwò, mele va, mele va kple dzinye blibo, mele tso nya, mele trɔ ɖe ŋutiwò. Yesu mele tso nya me le trɔ ɖe ŋuti o. Nu ka ke amewo wɔna o alo mewɔna o, nye ya meva gbɔwò. Eye be nèva la, yematsɔ wò aƒu gbe o. Yeana wò, ye ŋutɔe la na wò agbe yeye. Eye kɔ wò asi ma ɖe dzi, kɔ asi ma ɖe dzi kaba le radioa gbɔ eye nàtsi tre, nàtsi tre le afi ke nèlea. Egɔme nye bena ele, ele, e, e, ele ɖe ɖokuiwò ɖe aga le hahoa me, le amehawo dome. Wò ŋutɔ ɖeka be nyametsotso wɔm nèle. Eye elɔ̃ be Kristo yi ke ku ɖe tawòa netrɔ wò agbe ne woate ŋu adzi wò tso Mawu me. Kɔ wò asi ɖe dzi eye ke nètsi tre azɔa, To na Aƒetɔ Yesu be Yesu akpe na wò. Mese wò ŋkɔ, mese wò gbe, eye wòle yɔwòm be mava Yesu. Metrɔ ɖe ŋutiwò kple nye dzi blibo, kple nye luʋɔ blibo. Meva ale be agbenyea naxɔ dzieɖoɖo si ke dim melea ke nu. Gblɔe nɛ, gblɔe nɛ, gblɔe nɛ, mègamia nu o, gblɔe nɛ. Agbe xoxoa me ɖe asi le eŋuti. Nu, nu vɔ̃ɖi wɔwɔ katã me ɖe asi le wo ŋuti. Yesu, meva, meva. Aƒetɔ, trɔm. Trɔ nye agbenɔnɔ. Yesu akpe na wò. Menyae be èku ɖe tanye. Yesu, menyae be èku ɖe tanye. Metsɔ agbenye na wò. Yesu, xɔm eye nàtrɔ nye agbenɔnɔ. Mato gbe ɖa ɖe tawò. Nɔ tsitre mato gbe ɖa ɖe tawò. Kɔ alɔ ma ɖe dzi. Fofo, le Yesu ƒe ŋkɔ me, medo gbe ɖa na ame sia ame yi ke kɔ eƒe asi ɖe dzi fiẽ sia tso le tsã ƒe agbe xoxoawo gbɔ, woƒe nu vɔ̃ wɔna wɔwɔwo gbɔ ye wova gbɔwò. Wova, wova wò Yesu Kristo gbɔ kple woƒe dzi blibo, woƒe luʋɔ blibo, eye ele, wole didim be nàna yewo agbe yeye si ke ta Yesu ku ɖo le atia ŋuti. Aƒetɔ, tsɔ woƒe agbe xoxoawo ke wo. Tsɔ ʋua tutu nu xoxoawo ɖa le wo ŋuti. Medo gbe ɖa be dzimetɔtrɔ vavã nege ɖe woƒe agbe me azɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Azɔ wodzi wo tso Mawu me la, na wo gbɔgbɔ yeye, dzi yeye, na wo dẽ yeye, na wo azɔlizɔzɔ yeye, taɖodzinu yeye le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, ɖo kpe edzi be wò xɔxɔ la esu wo si le Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Mido gbe ɖa le. Mawu neyra mi, mikpɔtɔ nɔ tsitre no eye ete bɔbɔ alɔ faa. Mi ame yiwo katã le hadzia gbɔ eye miewɔ nyametsotso veve ya, tseɖoɖo ƒe nyametsotso veve ya le fiẽsi ya, e, nu gãtɔ yi míabia tso mia gbɔa, ye nye bena miatsɔ miabe alɔmekaƒo mɔviawo. Mawu neyra mi, elabe zã ɖe ya Mawu be amea atrɔ ava eye wòado gbe ɖa míaxɔ dzeɖoɖo mamlɛa le fiẽsi ya. More. Amen. Amen. The counselors should please move fast. And let's quickly take all the names. Ame yiwo katã wɔ the phone nyametsotso numbers. And don't forget, eh, vevetɔa le fiẽsi ya la, miatsɔ miaƒe alɔmekaƒomɔviawo miayɔ nɔmba yiwo yɔ ge míala fifia ne miatsɔ miaƒe adrɛswo tsɔ ɖo ɖa eye wo katã hena kpekpeɖeŋu yi ke woana mi ale be miate ŋu akpɔtɔ anɔ. Kristo ƒe Pastor and dziɖuɖu father-in-law to come up again to pray mɔ with ya you, dzi the tsɔ yi miracle prayer. ɖaa. Miate ŋu ayɔ Prayer plus for 228 dominion. na ame yiwo mele Togo o. You Vɔ ame can yiwo le begin to Togoa, pray, talk to the woayɔ Lord 99 about your cases. 99 36 75 And for the counselors, let's make alo it very fast. 90 27 I 34 repeat, the rest of us, 87. it's not chatting time, and it's not just time to Gaƒoƒo ya look here and there. Why don't you enye focus your gaƒoƒo mind upon veve the ɖe ŋutɔ. Lord, who alone Nenye is be able to tso deliver, kaka ya woɖe agbe yi ke míetɔ who ɖoɖo ya alone gɔme, is able to wò ya heal, etsɔ agbewo na Yesu vɔ. who alone is able to Alo give you dominion wò ya exɔ Kristo koko where vɔ the enemy hafi are gaɖo to nufiafia oppressed you veve before yawoa, this time. gaƒoƒo ya yi ke nèkpɔtɔ radioa gbɔa, ela nyɔ be, Don't ela nyɔ forget, be nàtsɔ yeyea everyone atsɔ that is born of aɖe vi God na wò luʋɔ overcometh the world. eye na- Get nàyi ɖe yourself ready gbedodoɖa dzi eye and nanɔ tsɔ you are agbe wò anɔ crossing da asi na Aƒetɔa from be ne being a kɔkɔe victim tsɔ da ɖe to a victor. dziɖuɖu ƒe mɔ dzi. Wòtrɔ ya eɖɔli ŋkɔ na wò. Remember, it is the last night. Meganye gegeme o. And Meganye ame si la tsi eme o. yours, Vɔ Yesu you will trɔ ŋutinya smile o last. eye etrɔ zu dziɖula. Dziɖulae nànye eya ta wòtrɔ ya Like kpɔtɔ the tsɔ wò popular nyawo saying, nɔ da asi na Aƒetɔ la be yebe the Kristo one gbea that is tso closest fifia to dzi the yina la, bottom of the pot dziɖuɖu mee ye la nɔe le. is the sweetest. Meganɔe You have anɔ it balia me tonight. o. Eto Pray tamee ye for la nɔ. it. Aƒetɔ la le ɖo to wò. Aƒetɔ la ele gbɔwò. Ele se wò kokoƒoƒowo ye be ŋkuwo ele dziwò. Vɔ nenye zi gbãtɔe ya nètsɔ agbewo na And Kristoa those online, le radioa if you gbɔa, are in ke gatherings anyo like be this, church gatherings, na church atsɔ assemblies, the alɔmekaƒomɔvia counselors eye there nàyɔ too will believe 99 they are already helping. 99 36 75 And as you look at the alo screen, 90 whether on the handset in your 27 hand 34 87 or the television, eye nàtsɔ wò ŋkɔ you can connect with us na through atsɔ that ekɔ yi information ke me there. nèlea kple wò adrɛsiwo katã ke tsɔ ɖo ɖa Send your name, ale bena kpekpeɖeŋu nyuitɔ yi ke woana wò or better le still, takpekpea megbe la, nàte ŋu axɔe send WhatsApp message to elabe Mawu dzra plus nɔvi tɔxɛ ɖewo 234 da ɖe anyi yiwo la nɔ kpekpeɖeŋu gbɔgbɔmetɔ 915 nyuitɔwo be nàte ŋu anɔ wò dziɖuɖua me tsɔ yi ɖaa. Mawu 92 neyra wò. 83. Again, plus 234 Yesu le dɔ dzi. 915 444 Ele ɖo to wò kokoƒoƒowo. 92 Ele se wò 63 63. gbedodoɖa. Send a WhatsApp message. And let's know the Lord has touched you, the Lord has turned you around, the Lord has saved you quickly. Dziɖuɖua And when you connect like that, fiẽsiae. you're literally connecting with the Lord Jesus Christ. Dziɖuɖua fiẽsiae Mawu lé ɖe asi dzatsɔ na wò. Dziɖuɖu be fiẽsie elabena dziɖula gbɔe nèva eye Let's hurry up, dziɖulae counselors. nànye elabe ame si ke gbɔ nèva la, dziɖula ye ŋutɔ hã nye. Ne ya Tonight ɖe gbe la, is your night. futɔwo katã la bɔbɔ. Don't go away To ne Mawu with be partial, papa wɔm incomplete ne manyi dominion. dziɖula. Don't even say you want to go with Wɔm 80% dominion. manyi dziɖula. What the Lord brought for Menye be you, le do gbe ɖa lo, menye what the be Lord gaƒoƒo ya has mea preserved ele for gblɔ nya you ɖe ne Mawu le radioa gbɔ. And what the Lord has ordained for you is complete Kɔdzikpa me mi le o, dominion. asime And ne the le o, Lord Jesus agbagbɔ Christ ne le o, is aƒeme ne le o, not ʋume ne saying le he o, will not give you. ye le se zivea le So you gaƒoƒo ya have mea, complete dominion wɔ from ɖeka Christ. kpakple mi le gbɔgbɔ me. Eye nàto na aƒetɔ la be wɔm Patiently wait, ne receive manye all. dziɖula. And as you heard a while ago, Eye aƒetɔ la la wɔ o, your cup will run nazu over, edziɖula hã. your bucket will run over, your drum will run over, Kɔpua la yɔ your tank la will gbagba. run over. Hẽ. Tɔkawo adza yɔ Complete, la gbagba. complete, complete for you. Edrɔn gã ma yi ke xɔna tsi ya, ehã dza yɔ agbagba. Etankea gɔ hã Once ayɔ again, those of us agbagba. on the online, and those of us online, Yɔ aƒetɔ la. check the number Wɔm. on the screen. Nye hã mazu dziɖula. +2 3 4 Aɖu dzi, 9 aɖu nu 1 vɔ̃ dzi. 5 4 4 4 Aɖu tetekpɔwo dzi. 9 2 Aɖu satana dzi. 6 3. Aɖu xexeame dzi. Aɖu nu xoxowo dzi. Aɖu gbɔgbɔ vɔ̃wo katã dzi. Once again, Yesu +2 3 4 ate ŋu awɔe na wò. 9 1 5 Aƒetɔ wɔm 4 ne manye 4 4 dziɖula. 9 2 6 3. Send your information. To ne be ne wɔe. We will reach back to you. Yeanye dziɖula. It shall be great Ele tonight. wɛbɔ. I can see some of you are really praying earnestly, fervently. Enu si Yesu dza wɔ le fiẽsi kpɔtia ya, The man of God is mafa coming o, up. mafa o. I believe all names taken have ended. Can you just wait Nu to si me Mawu from various awɔ na mi parts le of the fiẽsi ground? ya, If you are through, medza fa o. Ne kpɔe just teƒea, wave, just wave, just wave. ɖeko agblɔ be Mawu gã aɖe le asinye vavã. I'm not seeing any hand up yet to confirm that the exercise had ended. Kpɔ mɔ nɛ. Though I can see some of Xɔ those yeƒe ŋkɔ dzi some of se the ko. counselors coming back. If Xɔ you yeƒe have nya dzi finished, se. wave, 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 wave. Okay, I can see some. All right, I can see some. Now get ready. Dzra ɖo. It's your miracle time. Your Nukunu dominion ƒe time. Rise up on your feet. Dziɖuɖu ƒe It's your gamewoa, dominion time. gamea su na wò vɔ loo. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. Hallelujah. Hallelujah. It's coming your way. Ele mɔ dzi gbɔna na wò la. Dominion. Dziɖuɖu, Complete dominion. dziɖuɖu blibo, Crowning dominion. dziɖuɖu yi woatsɔ ɖɔ fiakuku na wò. To heal. Ŋusẽ yi ke yɔna dɔ, yi ke tuna ka, yi ke gblẽna bosã be dɔnɔ katã domea, ne ɖiɖi va, ne ɖiɖi va fifi lae le agbewo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ŋku ma yiwo gbã wole ʋu, afɔ ma yiwo tutu kɔ ɖe anyia, ŋusẽ la ge ɖo mo la zɔ azɔli. Any sickness, Dɔléle, infirmity, gbɔdzɔgbɔdzɔ, any disease dɔ tonight edɔnɔamenu is the last ɖe night. kpekpea wòtrɔ ya wole ƒotagbalẽ dzo. When we mention the Ne name míeyɔ of Jesus, that Yesu ƒe thing ŋkɔ la, will pack its nu load mawo and katã go out wola of lɔ your agba body in Jesus' eye wola name. dzo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Miracle. Nukunu neva na wò. What are you going to have now? Nu ke dza xɔ le fiẽsi ya hã, Mawu be nukunu, What are you going Mawu to ƒe have now? dɔyɔyɔ. Nu ke dza xɔ fiẽsi ya o, dɔyɔyɔ. Deliverance. What are you going to have Katoto, now? nu ke dza xɔ fiẽsi ya o, katoto. Amen. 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 I feel like coming to you there. Just hold your hand. Tell you, you are the person I'm talking to there. Ele kɔ abe mava la lɔ la ʋuʋu ato no bene ɖe ewòe ewòe dza xɔ nukunua le fiẽsi ya ma ne va na wò le Yesu Raise ƒe up that ŋkɔ me. hand. Kɔ alɔ mawo ɖe dzi eye alɔ ɖeka tsɔ da ɖe afi si ke le ve wòa, afi si ke ye xaxa le na wòa, da alɔ ɖeka ɖe afi ma. Fofo, le Yesu ƒe ŋkɔ me, meva gbɔwò le dukɔa ta. Meva le dukɔa ƒe agbe ta. Mele bia, O Yehowa, be nàka asi ame sia ame le yeƒe nukunu si wòhiã la me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dɔyɔyɔ ne de blibo, gatotoa ne de blibo, nukunua ne de blibo, dziɖuɖukpɔkpɔa ne de blibo, ne ɖɔli kɔ ɖe ame sia ame dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aɖaʋadɔ tagbɔ gbegblẽ be be gbɔgbɔ ma meƒo tagba na do go le ame ma me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Xaxa gbɔgbɔmetɔ ɖe kpekpe nu ma yi ke zɔna le lãme na woa, wònye gbɔgbɔme be da, gbɔgbɔme be dziɖegbe. Menya wò do go le ame ma me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gbɔgbɔme be xaxa ɖe kpekpe yi ke le ƒomewo me, le tagome na wò, le ƒomewoa me, le agbewo me, le do tukaɖa na mia, mede se nɔ be ne do go le Yesu ƒe ŋkɔ me. Fi yi ke le vewoa, fi yi ke dɔa le na woa, afi yi ke lãmegbegblẽa lea, xɔ dɔyɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ŋku yiwo gbã, O gamea su na mi azɔ. Aƒetɔ, ɖe ŋku gbagba be dɔa tso, ɖe dɔlélea ɖa le ŋkua dzi, ŋkumɔ ne ʋu ne woakpɔ nu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame yiwo to ku na wo, medo gbe ɖa be wò ŋusẽ, Kristo ƒe dɔyɔyɔ ŋusẽa ne ƒo ɖe tome na wò, ne ɖo tome na wò, ale be etoa ne ʋu, aɖea ne tu nàƒo nuƒo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Cancer, woɖe wò ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, medo gbe ɖa be ame sia ame afi ɖe kpekpe yiwo le se veve ɖe yi nye cancer be dɔ ye, nutete yi ke le na be enu etsi le tsyɔ le amea ŋuti wònye cancer me de gbe ɖe dzi o, yrɔ le afi ma le Yesu ƒe ŋkɔ me. Abi, woɖe wò ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame yiwo mete le gbɔ nyuiɖe o, a, e, a, e, gbɔxi be dɔléle, Yesu ɖe wò ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Akplolui ƒe dɔ, enuwò tso le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye vetome be tete be dɔ katã ne tɔ te le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nutete ɖe kpekpe yi le lãme na mi le ŋutilã be teƒe ɖea, nutetewoe mede se me be nya bu ɖa le afi ma le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye ame yiwo tsaƒetsaƒe ƒe dɔ le kpeƒekpeƒewo katã me de gbe feflae, vevesese mawo katã ne bu ɖa le miaƒe tsaƒetsaƒewo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa ɖe ame yiwo katã tension le, ame yiwo katã woƒe abɔwo kplibɔ, woƒe tsaƒetsaƒewo wole womegate le wɔ dɔ nyuie ɖe o la, medo gbe ɖa Yehowa yɔ dɔ wo keŋkeŋkeŋkeŋ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Afɔ ma yi ke kpokpui mede se nɔ be do go nasɔ kpakple evelia. Alɔ ma yi ke lia da ɖi, medo gbe ɖa be agbe netɔ ɖo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Afɔ yiwo kplibɔ xɔ dɔyɔyɔ. Tsitre nàzɔ azɔli. Zɔ azɔli eye azikpui ma, kekevi ma, ekpo ma yi ke nèlia, do go le nu mɔ katã me le nàxɔ dɔyɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Afi sia afia, Yehowa kaka nukunu da ɖi le le ɖusi dzi, emiɔ, le megbe, ŋkɔ, fi sia fi. Mawue nukunu ne kaka ɖe ame sia ame ƒe agbe dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le radiowo dzi, telewo dzi, fi ɖea kpekpea, nukunu ne kaka ɖi azɔ. Ŋkua yi ke megate le kpɔ nu nyuie ɖe oa, alo egbã ŋutɔ kekeake aʋui nakpɔ nu. Ne kplɔ ame ɖe va, mele se nu o, mele ƒo nu o, Mawu ƒe asi ke vɔ. Aƒetɔ, ɛ, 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 ɛ. Mawu ele kpɔm blanyi na wò. Mawu le kpɔm blanyi. Alo blaasieke, blaeve vɔ adre, blaetɔ̃ vɔ ene kple blaenyi vɔ adre lia. Ète ŋu yɔ nɔmba yawo eye nàtsɔ wò ɖaseɖiɖi tsɔ ɖo ɖa. Yehowa wɔ nu gãgãwo, enu madzɔkpɔwo ɖe dzɔ le agbewo me. Nukunu ɖe ɖiɖi ɖe elãme na wò. Mawu ƒe ŋusẽ le wɔ dɔ le tagowo me, eklo me, tsaƒetsaƒewo, kaka kɔ ɖe aŋɔ me afi sia afi kaka yi ɖe afɔ gɔme na wò la, Mawu ƒe ŋusẽ eɖiɖi kɔ ɖe agbewo dzi. Na míatso aseye kpakple wò, míakpɔ dzidzɔ kpakple wò ɖe dɔ gãgã yiwo katã Mawu wɔ na wò le fiẽ sia ta, eye nàyɔ 90 27 34 87 alo nàyɔ 99 99 36 75. Yehowa wɔ nu gãwo na mí le fiẽ sia. Tso aseye eye nàyɔ aɖi ɖase atsɔ kafu wò Mawu la ƒe ŋkɔ. An online check too. Míele kpɔ mɔ na miaƒe yɔyɔawo. We gave you the phone number the other time. You can send your testimony through WhatsApp. Mawu ƒe ŋusẽ. Send in your Ŋusẽ testimonies. sia elolo. Metrɔna o. Egakpɔtɔ le yeyea dzi. Hey. Ale wòle yeyea, nenema ko wogale fifi ŋutɔ gɔ̃, wogale sese ɖe edzi tsɔ ye, tsɔ le, tsɔ le ye dzie ya. Haleluya. Tso aseye, kpɔ dzidzɔ, nàyɔ atsɔ wò ɖaseɖiɖiwo tsɔ ɖo ɖa. Ne ŋkeke mamlɛtɔ ya ƒe nukunu yi Mawu wɔ na wò la, mía katã míatso aseye, míakpɔ dzidzɔ kple wò. Yehowa Mawu neyra wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Thank God. Thank God you are coming. Mí kpɔtɔ le kpɔ mɔ na miaƒe ɖaseɖiɖiawo, elabe Aƒetɔ la eka asi ame aɖe. Mawu eyra ame aɖe le fiẽ sia. The one who couldn't talk before say some things to his hearing, and the one who couldn't hear before say something to his ear. Whatever you notice has gone. What you had as pain, which had gone. What you had as oppression, which had gone. What you had as problem, which had been removed by God. Come out, share with us. Let's be quick, please, so that we can start hearing the testimonies in time. Let's be quick, please. can't go away. You can't go away with your money. Hold it, hold it, hold it. You can't go back home without pain, without problem. The Lord had answered prayers made for you. So check and go. And once again, if you say you want to go home, you want to go and check it for 1 or 2 days, where will you come and share the testimony? It's best shared here. Yes, thank you. The first testimony. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the living Jesus. By the grace of God, my name is Adeni Oluwafumilola. I thank the Lord for what the Lord did in my life on Saturday night. I can remember when our father in law mounted the pulpit that very day. He said, "I'm not here to preach dominion to you, but to hearts in dominion." And I held on to it. After the last prayer, I went to the choir seat and I sat down there. The testimony was going on like this. The last, I mean, the second to the last testifier was testifying to the goodness of God, watching her. But the Spirit of God whispered it to my ear that you have received your miracle. Concerning the chest pain you are having, my brethren, this chest pain, it will always happen when I woke up in the morning, and I'll be breathing abnormally. Since then, when the Spirit of God said He has done it for me, that very night, I won't be able to have, I mean, to testify to the goodness of God. But tonight, I'm here to tell you that I am whole and I'm healed. I received my miracle. During the prayer of the man of God, he said, "From the top of your head to the tip of your toe, let there be miracle in Jesus' name." That's where I received my miracle. And I want you to know, I'm still coming back for greatest testimony. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the living Jesus. Let's hear from the medical doctor. Pain of 5 months duration. And by the prayer of the man of God, that chest pain disappeared. The next testimony. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Orúkọ tèmi Lawrence Adedigba Omigbiyegbe. The first day of this revival, on my way home, I was kidnapped at Randa, taken to unknown destination. But I thank God today. On the third day, I was released. The person that kidnapped me after me was shot dead. But today, I thank God I am alive. Praise the Lord. Ní sẹ́yìn, oríṣiríṣi àwọn ìmọ̀lára kan ni mò ń ní. Apá yí, apá ọ̀tún yìí kò tiẹ̀ ṣe é gbé sókè, kò ṣeé fi gbé omi, kò ṣeé fi gbé anything. Àwọn nǹkan ọ̀nà fún mi títí délẹ̀ báyìí, gbogbo ẹ̀ ló bó tó dégbò. Mo wá lọ sí general hospital, wọ́n ní pé kí n lọ ṣe test. A ṣe test oríṣiríṣi, wọ́n fún mi lóògùn. Mo wá bèèrè lọ dókítà pé kí ni nǹkan tó ṣẹlẹ̀ gangan. Dókítà sọ pé gbogbo result mi, gbogbo ẹ̀ ló dáa, pé kò sí nǹkan kan tó ṣe mí. Ah. Mo ní ọ̀nà ọ̀fun dẹ̀ ń dùn mí, gbogbo ẹ̀ ló bó désàlẹ̀. Wọ́n ní pé mo wà ókè. Ah, mo ló dà, mo ti gbọ́. Ìgbà tí mo dẹ̀ délé, mo sọ fọ́kọ mi pé wọ́n ní mo wà ókè o, ṣùgbọ́n nínú ara mo mọ̀. Mo á dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run pé Global Crusade ó ti kù bíi ọ̀sẹ̀ méjì, àmọ́ níbẹ̀ náà ni gbogbo ẹ̀ máa tán. Nígbà tí wọ́n á dé bíbá, mo ní Olúwa, mi ò lọ sílé o, mi ìbá ni mo máa takú sí, mi ò tiẹ̀ lọ sí pápá mọ́ rárá. Mo takú sí lẹ́mẹ̀ẹ́bẹ̀, mo dẹ̀ ń wá sí program tàárọ̀ àti ti àṣálẹ́. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run pé bí bàbá wa ṣe sọ pé ẹgbẹ́ ọwọ́ yín sókè, ẹgbẹ́ ibi tó ń dùn yẹn, ẹ fọwọ́ kan ibẹ̀. Tí mo gbé apá yẹn sókè báyìí, ó kàn dún kà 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 kà. Bẹ́ẹ̀ ni apá tí kò ṣe é gbé sókè tẹ́lẹ̀, gbogbo ẹ̀ ó ṣe é gbé sókè, Ẹ gbé gbogbo sókè ọ̀nà fún. dáadáa, ó yẹ gbé sókè dáadáa. Mo ti gbé sókè báyìí. Ẹ̀yin sẹ́yìn, ẹ̀yin jẹ́ sẹ́yìn, ẹ̀yin Jésù Kristi lógo. Gbogbo inú tó ti bó, ahọ́n tó bó, gbogbo ẹ̀ ó ti gbẹ dànù. Praise the Lord. Our sister, Sister Adenekan Bose from Papa Ewekoro, local government, Ogun State of Nigeria, just testified of how the power of God healed her of right shoulder osteoarthritis and a kind of wound in her throat. Everything disappeared during this global crusade. She waited on God. She said she's not going to go back home until God has done this. And eventually, the Lord did it for her. Praise the Lord. Hallelujah. Let's go online for before we come to the next testimony. Let's go online. There are many testimonies waiting for us there. We have great things that the Lord is doing online. We are indeed celebrating final, full, total dominion. I will take you to Nairobi, Kenya, where we have Bro Ayodele Popola sending in this. He says he's been having this excruciating muscle pain in his upper arms for over a week. Whenever he tries to dress up, whenever he tries to drive or any activity using his hand, he feels so much pain. He tried to book appointment with the hospital, visiting his physiotherapist, but everything, there seemed to be no result. But he attended Nɔvia the yi ɖi ɖase crusade ebena on day three. yeyi kɔndzi According to ke his writing, wodo the ye man of kpɔ God la, mentioned womekpɔ his case. naneke o. He raised Ke up ye his va hand, dutoƒomɔnya prayed, kaka and me laid ŋkeke hands to where he had andzia the pain. esime ke And to mɔ the ƒe glory of amea God, le gbe from dom the ɖo day la, three till now, eyɔ yeƒe he dɔlélia be has ŋkɔ no more pain. eye He to is mɔ be ame completely veve me la, healed. yeƒe And let's take you vevesesewo all the katã way to wodzo Canada, eye yevo where blibo. Vicky Míayi ɖe Canada, Adeto Fiki is Adeto, testifying of how eɖi God ɖase le healed her gbɔgblɔm from be severe abdominal Mawu pain since yɔ dɔe January blibo le dɔ ɖuame atraɖi me As she had gone to eye hospital, eyi ɖe yeyi ɖe she carried out kɔndzi a CT scan, thinking eye that her wogblɔ appendix may bena be the cause of the pain. But the scan was ve fine. veve Then she did an vevesesea le dzi ultrasound yim and they found ke a cyst in her wo ovary. But during the wokpɔ be January crusade, she was trusting le God le that the dzinu cyst will disappear. gbãtɔ She abe did a follow-up dutoƒomɔnya ultrasound in kaka March, mea and yet it was still ise there. be But dɔ ma yet she never gave edzo up. She trusted God that it would disappear. And she had ebe another xɔ Mawu dzi appointment. se This eye time around, the dɔlélia dzo. appointment was rescheduled to April. Mawu And to the greatest surprise eye of the technician, when dɔkita she la went for the ega appointment, na yi game be the yeatrɔ va technician spent eye almost 30 minutes wova wova searching do ye for kpɔ what la could not be found edoa again. dzo. Because Woga Jesus dodo kpɔ nɛ took ke away the eye cyst for her, womegakpɔ and she naneke o is elabena completely whole. Yesu Kristo And I la will take you eɖe to dɔlélia Ghana, dzo. West Míava Africa, Ghana for a live testimony. Ghana míase coming up now ɖaseɖila live. ŋutɔ ƒe gbe. Praise the Lord. Kakafu My na name is Aƒetɔ. Agagule Isabeth. I come last year. 4 years ago, I've been suffering from ulcer. A lot of medicines I take, but still there's not avail. I felt a lot of pain in my tummy, but by God's grace, we have crusade. That was November 2021, Wonders of the Cross. When the prayer of the man God was going on, I asked God to also touch my life. And by God's grace today, the ulcer that I felt before and I had a lot of pain today, I have them no more. So all the pains are gone. I eat a lot of things now. I feel no pain again. Church, praise the Lord. And now ulcer is gone. We'll take you to Edo State, Nigeria for another wonderful testimony coming up live now. Edo State. Hallelujah. God is good. My name is like this. My name is Sister Mary Atisha. Since I gave my life to Christ, I'm passing different different problems. But still, God saved me out of them. Still keep me in faith. Pray the Lord. The my testimony, I have eyes problem. I have been going where they test eyes problem. They will give me glass. If I use am for some day, eye go dey pain me. I drop the glass. If they say make we go there o, the eyes people wey dey test eye dey there wey dey receive glass, I no dey gree go. So this our pastor come announce am say the church wey dey wey dey up there, wey dey up there, say make I go there. They say make I go there, make I go receive glass. So I go there. When I go there, go receive the glass. Then they still prescribe meds for me. They say this eye, I say I get cataract. He say this left hand, this left eye, na it strong pass this one. Make I no dey near fire. Make I no dey do this. I say ah, how can how I cannot sit down? I no near fire. I sit down. Ah, okay. So I continue dey do wetin I dey do. The eyes continue to dey pain me. So last Friday, there this crusade, this dominion, this dominion program, when it start, this our pastor on Friday, they soon go go the station, go tell, tell people make we like them come. Then I come explain and say, this is my eye. E don be say they pour sand this side. That's how they pay me. I no dey take eye see again. I say sometimes something go cover my eye like this. He say okay, in here. Then the first day wey they bring start for this domino pro program, as they finish the domino program, I come dey go house. I come say this my eye, e clear. I reach house now, the two eye, all those sand wey dey my eye, all those vanish. Till now, I no come dey see all those things. The thing wey wan cover my eyes, I no come dey see am. So that's how God heal me for cataract. Praise the Lord! Hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah. Praise Master Jesus. My name is Brother Obende of Owan region, Edo State. My testimony started, start, start, six, started on the 20, 24 of this very crusade. This very, that very day, since five, 5 years ago, I have a brain trouble. It's knocking in my head every time. When somebody talk to me, I will hear, but later I will quickly forget. And again, when I read, I, when I read, instead of the my, my this thing to remain in my brain, small time before 5 minutes, the thing disappear from my brain. When this of the 24, this this crusade started, when the man of God said, "Let us pray," I say, "Lay your hand on where is your trouble." I lay hand on my head, and he prayed. Some tears vanish away from my head. Now they can speak to me. I can understand. I can work with it. That is my testimony. Praise the Lord. Hallelujah. Now we return to the state of Russia. So let's have the next testimony here. Praise the Lord. Hallelujah. My name is Idowu Agida Funmilayo. I'm from Leme Group of Abeokuta region in Ogun Central here. Last year, I was very sick. I was sick that I felt I was going to die because it was such a serious thing. I could not walk. I was coughing continuously. I went to see the doctor. He gave me some drugs. I was returned home and I was still very sick. So it was a time that Divine Solution Program was coming. And there was something I saw before that time. Some people threatened me that you have been disturbing us. Let's get rid of her. So when this thing started, I knew that divine solution is what I need. Even though I went for medical, but I trusted God that He would heal me. Mele dɔ lém ele na ele edoa si ke mele lelea ewɔ abe maku ene ke mexɔ Mawu dzi se eye ma Mawu ƒe amea gblɔ bena ɖe wò dɔléle la ela ela bu zi ɖa eye zi ɖeka mele kplɔla gã ƒe mawunya sem. Eye enua le wɔwɔ bena enua le dzodzom vevivie ene. Eye zi ɖeka mekpɔ bena kuxia dzo, nyemagaku kpeŋke o. Eye nye vevesesewo katã wodzo. Woakafu Aƒetɔ. Mía nɔvia nyɔnua ɖi ɖase ku ɖe ale si ke Mawu Mawu tsu ke tso ekpẽkuku atraɖi si me, eye wòtsɔ bubu na Aƒetɔ bena esiawo katã dzo. Kakafu na Aƒetɔ. Meda akpe na Mawu le nu si nu gãgã ke Mawu wɔ le nye agbe me. Esime ke mewɔ emetoto le dziɖuɖu blibo sia me la, mele ame si ko tso Ogun ƒe dua me va. Esime ke meva ɖo teƒe sia me la, menɔ Ega ƒe nyawo le sesẽm nam, eye Mawu nam dziɖuɖu ɖe ahedada dzi, eye nyema, naneke mesuna si nyemate kpɔ, nyemete kpɔ ɖe ɖokuinye dzi o. Eye ne viwò gbɔ so suku la, be vi, e, dada mele ga hiãm la, nuɖuɖu tsã mele aƒea me o. Eye megblɔ nɛ be, be do gbe ɖa Mawu la na mí ɖoŋtsi. Eye ne míyi asime la, Amewo aƒle nu na ƒle nane le asinye o. Eye eye meda akpe na Mawu esi ke meva teƒe sia mía mía tɔ va eye do gbe ɖa ɖe mía ta. Eye So by the time the pastor prayed, pastor said that as if he has known that what is inside my mind. be nu sia si ke mezɔna le ne wò asinudɔwɔwɔ mezɔna o la alo He just called me and God just uh, used, used uh, through that person, God provided for me. I was able to repair my clarinet and I was able to buy some other things. Eye ke meva dutoƒo mɔ nya kaka ame aɖe yɔm eye be masa na ye ega esugbɔ eye mexɔ se be to esia dzi la mate matsu fe na fentɔwo eye aɖo nye aƒea be hiãwo katã ŋuti. Míase ɖaseɖiɖi sia hafi míayi ɖe yava la dzi. Ŋkɔnye nye Sista Ajayi Dorcas. Metso Funam, Abeokuta ƒe region me. Mada akpe na Aƒetɔ ɖe eƒe ameveve ta le nye agbe me. Eye ɖaseɖiɖi sia nyemate ŋu abɔ ɖe edzi o. Mefɔ eye masɔ nye afɔ ɖo anyigba dzi esẽ nam nam. Ele si bena nane le tɔ nye afɔ gɔme ene eye mate ŋu azɔ nyuie o. Eye meto na Aƒetɔ, ɖeke mate ŋu azɔ abe na nyagãkukui ene o. Eye mía pastor le teƒe sia la, eɖi ɖase. That they always run. They will have to run after him because he's so brisk, he's so fast. I say, ah, how can my grandpa will Eye walk tɔnye la and te very ma fast zɔ to walk and nyuie I'll be the one eye leading the Lord, nyea he must do nye my ma own. te ma So azɔ nyuie mahã. this crusade, Eye le I dutoƒo don't, mɔ I ya kaka can't say sia me la, exactly when the Lord did it. I just discovered that from eye meva do yesterday, dzesi I bena woke up, tsɔ va I'll yi be la, able to put my feet mebe on the ground, matsɔ no nye pain. afɔ To ɖe this anyigba morning, dzi la, even nyemese though as veve I was ɖeke sitting o. down there, on Eye normal mele day when I afi sit ma, down for some time, by the eye time I will menana stand anyi up tsã to put la, my feet on the ground, eye ne I mesi will te lean meda afɔ ɖe and anyigba I dzi see la, there is wound under my feet. But today me the Lord did eye it. wɔna nam be I'm able madze to anyi walk. ne In ke fact, gbe when la, you see me walk, I nu walk sia briskly, nu no pain. zɔ nyuie, Praise the nyemegale veve sem Lord. le nye afɔ ƒome My ko o. second testimony is Eye also ɖaseɖiɖi ya le it alea. happened 14 years ago when I gave birth to my Le first ƒe child. I wuienea had this enye sia break esi in ke my anus. I had medzi a vi constipation. medzi vi And la, after that, na e, I ne meɖuna discover ele it's as if enɔna there's nam no si be in my meda anus. tsi ene. Anytime I go to toilet, I Eye always ne feel meyi this gaze discomfort. la me nugodo I'll hã feel I'll real in pain, serious pain. eve I went mesena to veve le hospital, ƒodo I me. all the Meyi solution, whatever kɔdzi solution I medzi did. ɖo ŋuti do That's kpo. why I, along the line, he healed up. But anytime I go to toilet, I always feel this sensation, pain, discomfort. At times, it Eye is ne meyi even ɖe ŋgodo la somehow this, made me enɔna not abe able to face, do whatever I want to do. But this enua ɖiɖi crusade, vi ɖe since ene the ke le time I have dzotoƒo been mɔ doing nyakaka toilet, sia even me la we ne have, meyi we ɖe have to come ŋgodo la for vigil because of the children chorister. I'm not feeling the pains. nyemegasea Now I'm veve to aɖeke this o morning I've been to toilet, I've not eye been feeling ŋdzi the ke pain le ame anymore. ŋgodo la Praise the nyemegase veve aɖeke o woakafu aƒetɔ Complete dominion. Mawu nɔ dziɖuɖu Praise ye the blibo Lord. mikafu Hallelujah. aƒetɔ Just testified of how the Lord healed eɖi her ɖase of ale si ke numbness Mawu of her yɔ feet dɔe that has been disturbing her blibo. from walking properly. Then also how the Lord healed her of anal sore of about 14 years duration. She is completely and every whit whole. Praise ye the Lord. Woakafu aƒetɔ míayi ɖe yava la dzi hafi míatrɔ gbɔ va. We can tell you confidently that Mía even te in ma gblɔ. diaspora, the people over there, the people of God are celebrating Mawu ƒe complete amea dominion. eɖi We bring you ɖase this Mawu ƒe viwo ɖi ɖase ku ɖe We bring dziɖuɖu you blibo this ŋuti. from Finland. Oluchi Richard is testifying of how God healed her and granted her her sight. She has been having challenges with her sight. She couldn't see clearly with her glasses. Mate ma But as our Father in asi the kpɔ Lord nugba kple mentioned, the yeƒe case ŋkuwo and ne ɖɔ said tsitsi hã that at mete the kpɔna nu final amen, eye esime ke when Mawu you mea open ƒe your amea do eyes, gbe you ɖa will la see clearly. esime ke Lo wòʋu and eƒe ŋku behold, ŋkuwo after la the ele nu final kpɔm nyuie amen, she le opened her eyes ame and mamlɛa she me can la see clearly without ele her nu kpɔm glasses. nyuie And she's kple yeƒe ŋkuwo completely esime ke meɖo free tsɔtsi o from the sight, evo migraine sight in her eyes. tso ŋku Indeed, this is gbagbã another si me testimony of ɖaseɖiɖi Lee bubu Setekwe from Merseyside, UK. etso He has just been Amerika granted complete dominion over le the dzotoƒo kidney mɔnya kaka disease he sia me had la for 10 years. According to evo him, tso he's had this dɔléle chronic disease si for me 10 years. eƒewoe He's sia seen, he's been seen several consultants and eye fixing kɔdzi medical appointments. eye woŋlɔ atike And geɖewo nɛ in ke the process, le a dzi test yiyi was me la conducted on him. It is called an EGFR level test. This is actually called in the medical terminology estimated glomerular filtration rate. This is a measure of how well the kidneys are working. And the tests at that time showed that dodokpɔ his si ke wowɔ nɛ la EGFR was low at woto a ɖe rate bena of yeƒe 17 mil per eʋu minute. eʋu This was very low. eʋu And la then mede they were nyuie o considering options of probably a transplant as well as dialysis. But then, according to him, ke le he's been yeƒe following up nukpɔkpɔ with la the crusades esime ke from wòkpɔ December gɔme le all through till February dzotoƒo and has been mɔnya telling kaka God about it. me le And dzinu just wuievea mea the March edition, according to him, le after dzinu the crusade, etɔ̃lia ƒe he dzotoƒo decided that mɔnya he was kaka going to hã go me for la another test again. ebe ya gava And he do did ɖokui kpɔ le the kɔdzi blood test again. eye wova do And then, wowɔ ʋua be according to eʋu the be test, dodo his kpɔ nɛ EGFR eye woto level nɛ bena is yeƒe now ʋu si ke 25 ɖiɖi la mil per minute. eʋua He etrɔ went yi back to the dzi consultant, and the consultant told him, eye oh, ame si there ke is doe no kpɔ more doe need kpɔ la for wogblɔ bena dialysis or any mele kidney nɔ bena transplant. woagado He has ʋu nɔ ke o indeed gotten his complete dominion, eye exɔ dominion yeƒe dziɖo over blibo chronic disease of le 10 years. dɔvɔ̃ The Lord sia me indeed is good. Now we take you edɔvɔ̃ to si ke le Bayelsa si State, edzi South South ƒowoe nye Nigeria sia for a live testimony. eye míayi ɖe Bayelsa Live. Bayelsa na ɖaseɖiɖi kakafu na aƒetɔ ŋkɔnye nye Ru Saipan Old Group, Genangwa, Bayelsa State. On the 6th of April 2022, I was standing on the road and Keke knocked me down. ebe ŋutsu abe yi le mɔ dzi eye ke- emɔ va lɔe kuku ŋgbe That I get to the roadside and I was lying down. eye Then dze anyi Somebody who knew me was passing by and he saw a lot of people gathering there. He stepped in there. I was lying there with blood, so he took me to the hospital. And then after the treatment, I cannot turn my head, I cannot raise up and down. But yesterday, after the administration, in fact, during the administration, the pain was become so severe that I could not bear. But I endured. And after the prayer of the man wonderful testimony from Akwa Ibom, Oyo State, Nigeria. Mía Praise the Lord. ɖaseɖi My bubu name is tso Sister Akwa Idon Akwa Ibom. Isiwa Eshet. I worship in Stadium District here in Akwa Ibom State. I was in a serious pain for four good years. And whenever the pains comes, I'll be crying. Mesena veve eye ne veve be wodze gɔme la me me mefana vi I will not be even listening to him. eye mɔ enɔ etona na bena Mawu la yɔ dɔ Is able to heal me. eye Last month's crusade, I was le dzinu si ke va yi ƒe dutoƒomɔnyakaka me la nɔ gbe dom ɖa eye metona Mawu be nye magadzo yi aƒeme kple vevesese sia o. Nye maga mayi aƒeme kple vevesese vevesese sia o eye Mawu ƒe amea le gbe dom ɖa mexɔ Mawu dzi se eye mele afi ma eye le afi ma la vevesesea dzo eye megale esem ko o. Then one day I was just passing by. Eye and the gbe road, ɖeka hearing people shouting, eye amewo medicine, oh, medicine for a- piles. Then a- I buy it. And I amewo went back home. I keep nɔ it since that time. Up ɣli till do now, I've not heard the pain again. I say, bena "Ah, where is atike the pain atike again? va Why ƒle is it not coming back? My eye va se medicine ɖe there gbe for me la to take. Then I stand here veve to give sia God the glory edzo who meva healed teƒe me sia instantly there in the meva crusade. teƒe sia May maɖi his name ɖase alone be ƒo highly ɖe exalted Mawu in si ke Jesus' yɔ name. dɔm la ta. Praise the Lord. Kafukafu na Aƒetɔ. I thank the Lord so much. My name is Udo Monday Ian. I'm from Deeper Life Bible Church. It's in our region in Akwa Ibom State, South South Nigeria. I gave my life to Christ many years ago, and the Lord has actually kept and sustained me by His power. Something happened October last year. Nane dzɔ le precisely dzinu 25th of enyilia me As we're le preparing for ƒe the si ke global va yi la me. crusade in October, Mele I got dzadzram an mava accident. I was hit dutoƒomɔnya down kaka and developed a broken leg, e left leg. eye Not broken, meve developed a medze rupture. afɔku mewɔ accident But medze it afɔku was eye meŋe nye managed. afɔ. I was told it would take me between 9 and 12 months before I put my leg on the ground. But to God be the glory. On the 25th, 24th of December, I was discharged. Praise the Lord. With Eye no menɔ aid kɔdzi to la, move around, could not move far ex- without wowɔ an dɔ ɖe aid. nye afɔ But I believe God eye January, mexɔ February, March, Mawu dzi se February, nothing happened. dzinu gbãtɔ, But dzinu after the evelia, program in dzinu Taraba etɔ̃lia State, le a brother, Karaba be an in-law of mine, dutoƒomɔnya the brother kaka me la, pastor called me. Brother, nye God is pastor going to yɔm. do something in Bayelsa Crusade. I came, I believed God that God would do something. I started telling God I needed a pre-global crusade miracle. Eye Amen. Then on the menɔ 16th Mawu of dzi March, something xɔm miraculously se. happened. For the first time after that long time, I could move about after that evening Eye without the aid. azɔ la Since mate that ma time up till now, I've been moving about without any support of aid. eye I say, may the name of the me Lord be praised va se in ɖe gbe la mele Jesus' zɔzɔm le nye name. afɔ dzi naneke megale We nye return wɔm to o. the state overseer. Míatrɔ va afi si ke wolɔ dutoƒomɔnya kaka le. Ẹ ké hallelujah. Kakafu na Aƒetɔ. Ẹyin Olúwa lógo. Woatsɔ vovo na Orúkọ mi ni Aƒetɔ. Sister Olúbíyì láti Ìdíòrì district Ìdíòrì group. Mo dúpẹ́ ní ọwọ́ Ọlọ́run ní àṣálẹ́ Ele yìí fún ohun Yorùbá ńlá tí gbe dom. Ọlọ́run ṣe nínú ayé mi. Eme ko va ɖe Láti gɔme na mi. oṣù kẹrin ọdún tó kọjá ní ẹsẹ̀ òsì yìí orúnkún ló ti ń dùn mí tó jẹ́ pé ó máa dàbí pé nǹkan ń gún mi nínú ẹsẹ̀ yẹn ni tí n bá dìde dúró bá ìṣẹ́jú mélòó màá ti jókòó àti dìde ó nira tí n bá sùn báyìí láàárọ̀ láti jí ó nira ní gbogbo ìgbà tá à ń ṣe ìgbáradì fún ìpàdé yìí à ó máa ń le gan ṣùgbọ́n mo ṣáà ń sọ fún Ọlọ́run pé ó máa wò mí sàn nínú Easter retreat tí bàbá wa sọ pé tí àwọn bàbá wa bá sì lè máa sáré tí wọ́n sì ń yan pé àwa ọmọ wọn ó yẹ káwa náà lè sáré so mo wá ń sọ fún Ọlọ́run pé à mo fẹ́ sáré fún Ọlọ́run nínú crusade yìí mo ní láti ṣiṣẹ́ ìránṣẹ́ mi so mo dúpẹ́ ní ọwọ́ Ọlọ́run láti ìgbà tá a ti débí ní ọjọ́ Wednesday ni Ọlọ́run ti bẹ̀rẹ̀ sí fọwọ́ kan ẹsẹ̀ yẹn tó jẹ́ pé tí n bá ti dìde láàárọ̀ kò kí ń gún mi bó ṣe máa ń gún mi tẹ́lẹ̀ ṣùgbọ́n ní àṣálẹ́ yìí bá a ṣe fẹ́ lọ láti máa kọrúkọ àwọn tó fi ayé wọn fún Olúwa bí mo ṣe dé òkè ńbẹ̀ yẹn kí n tó lọ Ó sì ń dùn mí bọ́ bí mo ṣe débẹ̀ yẹn tí mo fẹ́ máa padà wá ìrìn mi kàn yàtọ̀ ni tí Ọlọ́run ti ṣe ìyanu báwọn bàbá wa nínú Olúwa tún ṣe gbàdúrà Ọlọ́run ṣe àṣepé. Mo ti sọ pé mi ò ní lọ sílé pẹ̀lú ẹsẹ̀ yẹn dídùn. Ọlọ́run dẹ̀ ṣe é, ó fún mi ní ìjẹgàba, ó fún mi ní òmìnira, ó fún mi ní ìṣẹ́gun. Ẹ yin Olúwa lógo. Hallelujah. Our sister just testified of how the Lord healed her instantaneously from left knee osteoarthritis. This bow completely to the name of the Lord Jesus Christ this night. Praise ye the Lord. Around this side in my chest. So I've been praying about it, and I've been trusting God for healing, and it affects a part of my body, even to my head. So since I came yesterday and I've been on this ground, God has been doing something special. I couldn't find it today at all. The way I've been coughing, the blood will came out, I didn't see it there anymore. God has perfect my healing. Glory to God. Praise the Lord. Praise ye the Lord. Praise ye the Lord. Our brother just testified of how the Lord healed him of chest pain, and this is gone permanently in Jesus' name. Praise the Lord. Brethren, join me and praise the Lord. Hallelujah. I'm Deborah Okpara by name from Leme Group of District, Ogun Central here. And I was diagnosed of chronic peptic ulcer disease in the year 2020, February 2020, and right from there, it has been from one battle Me to kɔndzi another, wo do visiting ŋkpɔ one ye wokpɔ hospital to ise another. dɔ But then le I dzinye heard le I've been, eƒe following the blave global blave crusade and trusting God for my healing. blave But then I blavea heard me that, le Baba dzinu was velia coming me. to Ogun State, and I Esime ke told míatɔ God va this Ogun State coming la, of Baba is particularly for me. This eye is the megblɔ time that I'm bena going to receive my míatɔa miracle. This is my ta nyi last wòva bus stop. ɖo I'm not going to go back the same way I eye came. And meva then bena from nyemagadzo 2 yi weeks aƒeme before ale the si ke crusade, meva I o. was admitted in the hospital because of the same peptic ulcer disease. I got some treatment. When I got back home, Eye it was as if I didn't undergo any treatment. All the symptoms came back again. I was lying helplessly on the bed for over a week. Ne Then the crusade started the following edoa week. va I dzi managed ɖekea, to come here menɔna on ba dzi, Thursday. I megbɔdzɔna. came with serious pains and I was so trusting God for my miracle. I was Eye believing him mexɔ for Mawu my dzi se ale deliverance. gbegbe na And nye when I ŋkunu. came, going back that day, I began to experience some changes in my body. The things I couldn't do, I began to do. Eye nu And si ke then mewɔna to tsã meva confirm my wɔnɛ. miracle Eye today, woasɔ ɖo kpe on the nye normal, ŋkunua I dzi egbe eat la. not less than 4 to 5 times every day, but today I've eaten only twice, and I can't feel any pain. There is no Eye trace of pain in me. There is no ulcer pain. meɖu I nu say in the egbe name of zi the eve Lord, eye glorify nyemegaɖe the name of se Jesus. wise abe veve sese aɖeke megaɖe fu nam ko. We serve what a mighty God we serve. Hallelujah. Amen. Let's listen to the next testimony. Praise the Lord. My name is Godswill Edet. I was diagnosed of asthma at the age of 9, and 15 years later, I got my healing when Baba came to Calabar for the Calabar Miracle Crusade. I finally got my complete dominion over asthma on the second day of this crusade. When the rain fell, I sat under the rain Menye from the beginning asthmatic. till the end. I remember going back. Eye ƒu me ve nam. I was going to be sick. Eye si I me even ke bought drugs on kplɔla my way gã back va home. Calabar But to my greatest na dzotoƒomɔnya surprise, kaka I la, went back home keke that day. velia dzi I la, slept. I woke up the next day ŋkeke feeling ma dzia edzi dza extraordinarily eye strong, woƒom. not even a single Ke cough. nye mese Something that veve has aɖeke never le been nye done, that ƒuto me whenever o. the weather is cold, I Eye cannot take meya my bath meya with hot aƒeme water. hã, And I, with cold nye water, nye I menɔ want to atike say o, glory mef be to enu the ke la name of the mefɔ Lord in nyuie. the name of Eye nye mele Jesus. tsifafa kpɔ o. Ke Thank you gbe very ma much, gbe mele Papa. tsifafa gake naneke medzɔ ɖe dzinye o. Woatsɔ bubu kple kafukafu na Yesu. That day, we provoke already healed asthma. But to our amazement, the The asthma is gone and gone forever in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Kakafu na I'm Aƒetɔ. Omotayo Glory from DLCF OUTH. Medzi ma Shagamu. I'm thank God for what God did in my life akafu last Aƒetɔ year na nu si and ke Mawu this, wɔ na during this nye program. So last year agbeme it le happened ƒe that si I ke va yi applied la for me. a scholarship January Eye last year. And me by June, I was sent a message nɔ that ɖoɖo I wɔm was be sorry mayi we cannot suku. grant you the scholarship. Eye woto But na then be nyemate July, ma we held a crusade, signs and wonders for the ahe nye needy. sukulu During fea the o. crusade, Eye le during the praise dzotoƒo and mɔ worship nya session, I was contacted kaka after mea being rejected le that we can now gbedoɖa offer you the megbe la, scholarship, send in your details, and that was how I wona was granted. Praise the Lord. Second wotsɔ nye testimony sukulu last night, fea ɖo someone ɖa meva requested tso for an sukulu amount fea. of money I was to give out my widow's mite. And while I was giving out, I was just still making the transfer. And the way God did it is while it was still rolling, an unexpected alert came in. It was even more than I expected from an unexpected source. Praise the Lord. The last testimony, yesterday afternoon, I fell on a tiled floor and I hit my knee and it was swollen and painful. I couldn't walk properly. So later Etsɔ at va yi la night, me tsɔ I nye was still afɔ feeling ƒo the nu pain. nye I mate ma requested for Rob nɔ to zɔn massage nye it. mete le And zɔzɔ the nyuie o only challenge was eye that he wova did not dɔm lay my hands on it when pastor was praying. It eye really nye I mate took ma it as bɔbɔ a atsɔ challenge. So this night when nye pastor alɔ was de praying, I afi laid si my ke hand on it and now I'm completely le whole. I'm ve relieved. le nye afɔ Praise the eye Lord. etsɔ si ke Mawu ƒe amea do gbe ɖa la nye afɔ ƒe vevie sisia enɔ te. Praise the Lord. Kakafu na Aƒetɔ. So I am very happy this crusade. Dzi le dzɔ nye le dzotoƒo nya kaka sia me. Crusade is for me. That complete Tɔ nye dominion is for me. dzidzo blibo sia tɔtɔ nye Mawu yɔ dɔm eye Mawu yɔ dɔm zã me. My name is Sister Agatha Okonkwo. Ŋkɔ nye My Sisa testimony Agatha like this. Okonkwo. I have a my heart pain. I don't know Edzi this le now. I go the nɔve hospital. nye So the, me yi the, doc- kɔdzi. the doctor confirm it's a ulcer. Wotona Which be like one Yusef year be now. dɔe But this night, eye wòtrɔ I, ya I'm totally feeling. So I pray vevesese ya etso blibo Yusef be dɔa etso kekekeŋ. Praise the Lord. Kakafu na Aƒetɔ. Orúkọ mi ni Olúwafúnmiláyọ̀ Babátúndé. Mo dúpẹ́ ní ọwọ́ Ọlọ́run fún ohun tó ṣe fún mi láti ọdún mẹ́wàá sẹ́yìn. Ni mo ti ní ìrora nínú ẹ̀gbẹ́ ọ̀tún mi. Ìgbà tó yá ó bọ́ sí ẹ̀gbẹ́ kejì. Mo ti lo mo lọ sí hospital, mo lọ sí FMC, mo ti lo Lantoro. Ìgbà tó yá ó ó ó jẹ́ ohun tó ń tì mí lójú pé kí ni nǹkan ọ̀hún. Èmi ni mo mọ bí mo ṣe ń kiri tí màá mọ̀ tó bá tẹ̀lé ẹnìkan kú máa wò pé à ẹni tó tó tí nǹkan ń ṣe ló mọ̀ oríṣiríṣi èrò ló máa ń wá sọ́kàn mi ìgbà tó yá gan àwọn oríṣiríṣi ọwọ́ ni nǹkan yẹn máa ń yọ lára mi tó jẹ́ pé mi ò lè sọ fún yàn mọ́ ẹni tó jọ́kọ mi gan nínú ilé mi ò ní lè ṣàlàyé mọ́ torí pé ó kọjá òye mi ṣùgbọ́n mo dúpẹ́ ní ọwọ́ Ọlọ́run nígbà tó ti tó ti tó di 2017 ó tún gbọ̀nà mi yọ mi ò ní lè sùn fún oṣù kan mo lọ sí ọ̀dọ̀ àwọn ìránṣẹ́ Ọlọ́run wọ́n gbàdúrà fún mi nílẹ̀ mẹ́kan náà yìí mo ṣe ìṣọ́ òru pẹ̀lú àwọn prayer warrior Ọlọ́run bá mi ṣẹ́gun ṣùgbọ́n nínú sísùn yẹn mi ò lè sùn dọ́kàn táwọn èèyàn bá ṣì ń pariwo lẹ́gbẹ̀ẹ́ mi mo kàn mọ̀ pé mo sùn ni mi ò lè sùn dọ́kàn ṣùgbọ́n Ọlọ́run ṣeun fún mi láti Wednesday tí a ti débí yìí pẹ̀lú gbogbo oúnjẹ tí wọ́n ń fún wa pẹ̀lú inú dídùn gbogbo inú ló wá di pé ó ń dùn mí ó kọjá pé ọ̀sà torí tó bá gbà tó yá mo ya mo lọ sí hospital mo ya scan mo ya oríṣiríṣi test bíi mẹ́rin ni mo ti yà wọ́n á ní pé àwọn ò rí nǹkan yẹn pé kò bí kéèyàn kan máa perceive nǹkan mo ní ah wẹ́ mi ò ṣá lọ sí hospital mọ́ Ọlọ́run wá ṣeun fún mi láti Wednesday tá a ti wà níbí tó bá fún wa lẹ́bà mo ń jẹ ráìsì mo jẹ mo jẹ bread gbogbo ẹ̀bà èmi ní bread mi ò ń jẹ ṣùgbọ́n mo gbàgbọ́ wípé kò sí nǹkan tọ́lọ́run lè nígbà tí inú yẹn ò wá dùn mí mọ́ láti ọjọ́ Thursday tí a ti bẹ̀rẹ̀ ìsọjí yìí mo kàn ń wò pé bóyá ó rí bẹ́ẹ̀ àbí kò rí bẹ́ẹ̀ ṣùgbọ́n láṣàlẹ̀ yìí láti ìgbà yẹn náà Ọlọ́run bá mi ṣẹ́ gbogbo ogun inú dídùn, inú títa, tó jẹ́ pé ẹ̀rù máa máa bà mí, àwọn èrò oríṣiríṣi. Ṣùgbọ́n Ọlọ́run mú ẹ̀rù yẹn kúrò. Àti pé ní gbogbo ìgbà tí mo bá ti lọ sí ìpàdé tá à ń ṣe bóyá ìpàdé adarí àbí Bible study, Ọlọ́run mú àwọn ìṣòro yẹn, ó ń bá mi yanjú ẹ̀ tó jẹ́ pé tó bá gbọ́ fẹ́ gbọ̀nà mìíràn yọ, Ọlọ́run fún mi ní ìṣẹ́gun lórí ẹ̀. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run láṣálẹ́ yìí, bọ́lọ́run ṣe yanjú ìṣòro ayé mi. Praise the Lord. Hallelujah. Our sister is Kaka fún Sister Aƒetɔ, Babatunde Oluwafunmilayo míanɔ from Babatunde Abeokuta. She just testified of eɖi how the ɖase Lord ale healed si ke her Mawu yɔ of dɔe chronic tso abdominal pain. ve kpo Glory be to the name of the living God. adɔmeɖuame atraɖi si me le dutoƒomɔ nyakaka me. Praise the Lord. Praise the living Jesus. Kakavu na I ɖela just thank Yesu. God for my Ata life. I kpe want to na thank God for everything He has done ne for me. nye agbe le nu sia nu si ke I've had Mawu issues with wɔ my nam. eyes. Oh, my name is Ajayi God's Mercy. I've had Ŋkɔ ye issues with my Ajayi eyes. God For some time, I've Mercy. not been able to see very clearly. I can't see. Nye but mete sometimes kpɔna not nu really nyuie clearly. o. And that's not even the Mekpɔna main nu ka point. nye mekpɔna The nu main nyuie issue o. is about my eye always itching me. Eye So nye on the ŋkuwo first hã day of the ɖunam. crusade, when I got Eye here, esime nothing ke happened to my glasses. I just meva decided to like, teƒe okay, ya bring la, out my glasses to wear to use. Then eye bring out my glasses. I just metsɔ discovered nye that my glasses had tsitsi broken. va I was eye like, nye ah, tsitsi tsã what va is ŋe le this? My teƒe glasses did sia. not fall down. Nothing happened to my glasses. What happened? So I Eye just decided to manage it like that. megblɔ Even be till ah maɖɔ tsitsi yesterday. ale. So yesterday, during the prayer of the man of Eye God, esime I ke mean, when Mawu ƒe pastor was amea preaching, my le eyes was do itching gbe me, ɖa I la, was itching it. But as pastor was preaching, etsɔ va yi la, it just got to a particular time when tears began to just roll down my eyes. I was like, ah, God, this, I nane just zɔ closed le my nye eyes. ŋkɔ kɔ Then ŋku dzi pastor eye said metsɔ something. alɔ You know, the li issue, I ŋku dzi. already classified it as it's normal. So it was Eye already like megblɔ be okay, part ah of me. So I didn't nenema bring wo it to the yinae wa. crusade as an issue before. So when pastor prayed, Esime he ke made Mawu mention of ƒe ame something le that do even gbe ɖa, issues that you've not taken seriously, God will visit it. eye So I laid my hand on my eyes, and since metsɔ nye then I've ŋku not had to alɔ itch da my ɖe ŋku eyes dzi or anything like that. Praise the Lord. eye mekpɔ bena nane ɖu ŋku nam kpɔa evɔ nye We'll take one more ŋku from ŋku le nu kpɔm. online and then we'll Míase round up. ɖeka le yavala dzi eye míanɔ te. Great things God is doing Nu online. nu- nu gãwo dzɔ le yavalɔ As dzi. we take you to Ethiopia, Addis Ababa, where Míase xɔ something esia great tso happened Etso right in the hospital in Addis Ethiopie. Ababa. They had a live connection point in a Korean hospital to the Global Crusade, Le where enɔ a kɔdzi woman, eye Bethlehem nyɔnu ma Tekle, has been in an unusual, very painful labor for more than 8 hours. All enɔ efforts to help her ve medically has proven vevesese abortive. yɔ eƒe lãme The matron of fũu the hospital called the eye national overseer earlier for prayers, but she woyɔ was encouraged to ensure that the Mawu live ƒe ame broadcast si of the ministration be of the wòado gbe Global ɖa ɖe ta. Crusade ongoing Esime ke is dutoƒomɔ within nyakaka her ƒe reach ɖoɖoa le dzi yim la, as to ensure that the prayer e of the man of ebe God Mawu ƒe amea ƒe is gbedodoɖa administered in the hospital. eye ewɔ dɔ le Great thing kɔa dzi happened. eye nu Few gãwo dzɔ minutes ago, eye during the mi prayer le of Mawu ƒe amea ƒe our gbedodoɖa Father in megbe the Lord, le she gaƒoƒo was alo mi miraculously delivered of a miniti vi aɖe healthy me la, baby girl to the surprise of the medical personnel on duty ɖevi and great ɖevi nyɔnuvia jubilation ƒe across lãme the la hospital. haya Praise eye the wònye Lord. nukunu gã aɖe le kɔdzi Okay, we'll kpa take one katã more me. here. Míase ɖeka le teƒe sia. Praise the Lord. Kakafu na Aƒetɔ. Praise Master Jesus. Kakafu na Aƒetɔ My Yesu. name is Chiamaka Ŋkɔ nye David. Chiemeka David. I'm here to thank God for Mede His da goodness akpe and na mercy Mawu upon le my yeƒe life and my ameveve family. kple eƒe ametakpɔkpɔ le nye ƒomea ta. I'm married for some years Eye meɖe without srɔ̃ issue ƒe and le ƒe passing aɖewo many megbe. challenges of Eye meto miscarriages. kuxi geɖewo But when I me. heard that our daddy in the Lord Esime is ke coming to mese Ijeri bena live on 218 November 3rd, mía I tɔ have the gbɔna faith la, that God will do it for xɔse le me. asinye be Mawu la wɔe nam. I wrote my prayer request Eye and meŋlɔ nye spent a lot gbedoɖa on ta nya. drugs. I've do many tests, many Eye scans. mewɔ Dodokpɔ So when I geɖewo. decided to come, I said, God, Esime I ke know mewɔ as I'm nyame going mava there, la, I will never come back the megblɔ na same. Aƒetɔ ma meyi ɖe Even my meyina husband ɖe brothers teƒe at ma nye Ifok magagbɔ va should si come, that they o. will take me to one Woto place, na that be they will do woakplɔm some va things for me. teƒe I ma. said, I cannot go there. What happened at Idiori? Eye nu si ke Thank ke God dzɔ after the ata kpe prayer, na Mawu le Mawu ƒe I amegbedoɖa took megbe him la, again, and God confirmed it. Eye This is the baby here. evia ma After me the dzi. years of no child. Esime His ke name mexɔ is ƒe Testimony enyi, David. nye Glory medzi be to viwo God. la, Praise the Lord. ɖevia be ŋkɔe nye That's where we'll be stopping Ɖaseɖiɖi tonight. Please, David. all other testimonies, Eye please let them be shared in the churches and let's have a record of everything. Shall we all rise up, everybody, please? Ɖe ame sia ame la te ma tsi tea, míaxɔ The Lord ɖaseɖiɖiawo has been eye wonderfully megbea good to míaƒoe na us. amewo. You will hear the Mawu wɔ testimonies nu gãwo and the salvation every eye day from míekpɔ Thursday till ɖaseɖiɖi, today. míse And all the ɖaseɖiɖiawo, xɔ testimonies that have kpɔkpɔ, also come in every day dɔyɔyɔ le as teƒe sia regards teƒe gbe healing, sia gbe. deliverance, Míe and God's help in many areas. Let's Mawu raise wɔ our voice unto the Lord. mina We mía thank Him. akɔ We asi appreciate dzi, Him. míada akpe na Mawu, míato na Tell Mawu Him be really He is good. wò Mawu Really nenyo, He is Mawu gracious. nenyo, Let's praise nenyo. Him. Mina míakafui, mina míasubɔe. Many people Ame who were geɖewo victims, si who ko were oppressed, wote ɖe anyi today they are egbea, rejoicing in the miracle of God, wole the miracle dzidzɔ of kpɔm le dominion. Mawu ƒe They're free from oppression and affliction of the devil. dziɖuɖu kpɔkpɔ bliboa me. Mawu tso kɔ le Abosam ƒe In Jesus' name we pray. tete ɖe anyi te le Yesu ƒe ŋkɔ mi do gbe ɖa. Father, Fofo, where shall our praises begin? míexɔ You've done all míaƒe things well and you have been dodoɖedzi wonderfully kind unto us. eye wòve We mía thank nu you nènyɔ very dɔme much na for this mía nu. program Akpe na ɖoɖo sia for the past 6 days. si ke And we míewɔ thank le you ŋkume very much ŋkeke for how you ade ya. stretch out your Míeda hand, akpe na wò ale saving si ke sinners, nèɖe turning wò asise darkness ɖe to go, light, nèɖe transforming nuvɔ̃wɔlawo, people nètrɔ from amewo, nèxɔ na kingdom amewo of darkness to the le hand of the devil into the Abosam ƒe household of faith. fiaɖuƒea me, Glory ɖe be to your amewo name to in Jesus' vivitiwo name. me. Thank you Akpe very na wò much, Lord le God Yesu ƒe Almighty, ŋkɔ me. also Akpe for na wò the many testimonies that came ɖe in on ɖaseɖiɖiwo healing, si your ko touch, ve me definitely touch in katsotso different dɔ areas, for the blind dɔyɔyɔwo le that teƒe saw, sia and teƒewo. for the Ko many pains gbãtɔ that kpɔ went, the nu ulcers that went, the, eye the amewo si cancers ko that went. Glory be to lé your name in cancer be Jesus' name. dɔvisɛ be dɔlɔkpɔ Father, dɔyɔyɔ akpe na wò le cause Yesu ƒe all ŋkɔ me. these wonderful things, the salvation, the Aƒetɔ healing, nu the a deliverance, let them be nudandonumawo permanent in katsotsowo Jesus' name. dɔyɔyɔ ma Pray nenɔ anyi that ɖaa le Yesu ƒe ŋkɔ the, me. the joy will not be short-lived, Mido gbe ɖa but Lord bena God, the joy dzidzɔa will me continue nu in you in megatso Jesus' name. negayi edzi le Yesu Father, ƒe ŋkɔ me. we thank Fofo, you very much míeda for akpe na wò ɖe your servant wò that subɔla you ƒe brought, agbetɔ si ke and ne kplɔ all va this one week he has been here eye and he has kɔsiɖa been ɖeka le right in your teƒe hand and sia your hand upon him, and eye he has been ministering every day here enɔ wò powerfully. ametakpɔkpɔ Lord, te. thank you for your hand Aƒetɔ upon him. nèzẽ ŋusẽtɔe Lord, akpe na wò all that asi si ke le edzi la may ta. have come out of him, we pray Ame that sia ame si ke hundredfold nɔ you megbe restore nɛ to la, him in Jesus' mída name. mído gbe ɖa be wò And ame as ve he si ke prepares le for edzi la further ne ɖu ɖe exploits, O amemɔ Lord, dzi. we pray that you Aƒetɔ, will strengthen him. mido gbe You ɖa will be nàgado anoint him ŋusẽ, for nàgasi greater ami nɛ, exploits to your na nu glory in the name of gãwo Jesus. na wò And as he ŋutikɔkɔe. hears more of Eye this place, O Lord God, because teƒe testimonies will sia la, continue, he will be glad in the ɖaseɖiɖi Lord in negayi Jesus' edzi name. eye Yes, he woatsɔ has had bu to nɔ le bear with Yesu ƒe many ŋkɔ things. me. Thank you for your grace upon him. Akpe na wò ame Lord, we veve pray le that eƒe agbe for dzi. whatever he fought with, you will greatly compensate him by the many testimonies that you keep on hearing from this place in Jesus' name. As we go, we pray, O Lord Esime God, ke míele that we dzodzo will la, go mído as gbe ɖa people be of nàdzo dominion. And na the ayi experience kpakple wò received dukɔ here, le the dziɖuɖu touch me. received here will remain permanent upon all Eye in woasi Jesus' ka name. ame si ke Thank you, ka asiwo ŋuti Father. nenɔ anyi ɖaa le Yesu ƒe ŋkɔ In me. Fofo Jesus' akpe name we le Yesu pray. ƒe ŋkɔa mído gbe ɖa le. Another amen.